bol he jong le chun. Hoi di ta. In jong le na kat doh na ve tang video a kunin. Kisa na ma na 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 suri ta chu. Nang yang ki post ta. Na boi nun cha om pe de he. Ani che lai ta ki lai. Sibo pa dem. Chia. Hello. Camera pa ni ji ke, camera me pa ni ji ke. Kei ni a chu bui pa hi. La, pa le. Phone nei nu. A hoi ho da ko. Na hoi mo mo to he. Bol sa ho sese hiuvin. Gollhang pao le jang ta le le kongin. Chahom teni lang ka ve ve no. Nang ga ve ngen hoi hon na. Ama chan ngai nai lo. Tu to o tu. Nang tha ve ve o. Ka ve ve o jo. Hoi na mi veng. Kam hai tu mo. Hai de veng ke post ta. ba ta le. Ngo lim kha ve ka mi ne. Ve na. Hai ta. Bolai ta, bolai ta, bolai ta. Ve ta, ve ta. Bolai ta ngo. Chi ve ta ngo. Ai, ke na. Masapen in Pathen mi lungsetna kidang tah changa tunia ngailut umtah Pa Haokholun le Nu Lamkhat akichen kum, kum 52 lhenna chate in ngailutna neitah a tohgon anei uva tunia hi hiche kin hi hung kigongdoh ahi. Sam lekhabu in thilpha simjou lou eibolpeh jeh a Pathen Pakai chu ipi kapeh ding ham tia ana sei hi. Chate naote hon jong nu le pa chunga thilpha bol ding ngailutna neitah a ana gon uva tunia hi hiche kin hi hung kigong ahi. Hijeh chun Pathen in program ho le kimangcha ho, chuteng le kin a kigong panmun nei ho jouse lolhing tah a eihin pui theina ding uvin tuni program apatna a Pakai lhacha houbung lamkai Thangho keima in hiche kin hi Pa le Chapa chule Lhagao Theng mina pat ahitai tia kaphondoh ahi. Hiche hi tuni program kipatna chu ahitai. Pathen in program kichai tokah a sendam in eipui lhung tauhen. Amen. Chun le jo dei pen ngai pen ei pi. in na min ka thangvah ui. Imu tauve kum 50 hinna. Kichenna theng Pathen pui jal in. Hatchungnung Jehovah Jireh. Loupi hen vahchoi ga chang hen. Hatchungnung Jehovah Jireh. Loupi hen vahchoi ga chang hen. Hallelujah! Hallelujah! Nupha mi veise mun thip ngah kahi. Ima hilou koima hetpha lou. Lei le van a leng loupi pen chun. Amou hi ding khut jen eibupi e. Van in mou a lop nin ding chule. Kei jong jao tei hi ding kahi. Van konkhah kihong loupi a chun. Vantil ho gin ngei thona a chun. Lungset pa Christa nei na lom intin. Van konkhah a kipah jailan oi nge. Lengvai le genthei kei thim a dim. Koima neilou sagoh keu kahi. Ikim neipa chun eina neiyin. Agou loupi ding chu kana hitai. Van in mou a lop nin ding chule. Kei jong jao tei hi ding kahi. Van konkhah kihong loupi a chun. Vantil ho gin ngei thona a chun. Lungset pa Christa nei na lom intin. Van konkhah a kipah jailan oi nge. Christa mou kahi aloupi nge, ahaosatna ho loupi dingin, athohna ho jong thohpi dinga, athisan a lhatsa ama a kahi. Van in mou a lop nin ding chule, kei jong jao tei hi ding kahi. Van konkhah kihong loupi a chun, vantil ho gin ngei thona a chun, lungset pa Christa nei lom intin. Van konkhah a kipah jailan oi nge. Leivai le gelgam leiset na hin, sitna jeh in nitin mao jong leng, lah kit tei ding hin na nei kahi, van Jerusalem in ei ngah jing e. Hello, hello. Nipha mi veise mun thip ngah kahi, ima hilou koima hetpha lou, lei le van a leng loupi pen chun, amou hi ding khut jen eibupi e. Van in mou a lop nin ding chule, kei jong jao tei hi ding kahi. Van konkhah kihong loupi a chun, vantil ho gin ngei thona a chun, lungset pa Christa nei na lom intin, van konkhah a kipah jailan oi nge. Genthei kei thim a dim, gou ipa neilou, sagoh keu kahi. Ikim neipa chun eina neiyin, agou lupi ding chu kana hitai. Van in mo a lop ni ding chule, kei jong jaote hi ding kahi. Van kot kha kihong loupi a chun, vantil ho gin ngei thona a chun, lungsetpa Christa neina lom intin, van kot kha a kipan jailan oi nge. Christa mou kahi aloupi nge, ahaosatna ho lopi dingin, athohna ho jong thohpi dinga, athisan a lhatsa ama a kahi. Van in mo a lop ni ding chule, kei jong jaote hi ding kahi. Van kot kha kihong loupi a chun, vantil ho gin ngei thona a chun, lungsetpa Christa neina lom intin, van kot kha a kipan jailan oi nge. Leivai le gelgam leiset na hin, setna jeh in nitin mao jong leng, lah kit tei ding hin na nei kahi, van Jerusalem in ei ngah jing e. Van in mo a lop ni ding chule, kei jong jaote hi ding kahi. Van kot kha kihong loupi a chun, vantil ho gin ngei thona a chun, lungsetpa Christa neina lom intin, van kot kha a kipan jailan oi nge. Kipah thanom in ama vahchoi ute, kelngoi lou mou nei pha ahitai, mou ding jong votsa hitai. Amen. Pathen min loupina chang tahen. Tuni i program ding ho apatna ana nei tau hitiuvin, ahung ding ho jong hung mo nai pon tin, program tuni i kin ding ho alhangpi in simdohna hin nei ing kating. Chule jo kichen kal kum 52 lhinna le tute maicham sempina kin gon, anikho 30 April 2022 Saturday, aphat 11 AM, amun Pu Haokholun in, kin thempu Reverend Ngamlun, retired Pastor KBC, program vaihom ding Pa Lunmang, thangvahna la, houbung la number 4, thangvah taona, Pa Haokholal, ME Chairman, lemna thusei, Pa Haomang, pavui opina, insung chanute, insung vahchoi la, nungah Kimneining, memento hondohna, kin thempu, dahpi chupna, khatna, Pu Haokholun, tengle nina, Nu Lamkhohat, chutengle chulaiya, dahpi chup tengle tute ni, Pa Letminlun le Pa Lunkhosei, amani in dah ahin putpeh diu hintin, avana vahchoi la, Miss Vahsi, tengle kin thempu, kum 52 lhinna cake cutting jong um intin, chulai hin, hiche kin thempu ahung kipat masanga hi maicham mipi a kona, tuni kin nei teni a kona maicham luina hung um intin, tengle vahchoi la Miss Lhingpahoi, abana program hung chesuh ding ho chu pute phat, phat hin mang ding ho, haosapu phat, houbung te phat, vahchoila, Miss Hatneilam, kinneipa phat, Pa Hokholun, kingongpa phat, Pa Lhunkhomang, phat ong. Chulai lah hin, mipi henlang, tute henlang, haosa hijongle, chulai a phat mun hung chang ho, hung chang lou jouse in, chulai phat ong kah lah hi, ihun ina kigon soh kei diu hin tin, vahchoila, Miss Kimneining, tute taopina, pute jouse. Lai hin, tunia ina hetthem diu chu, kin thempu um jongle, kin thempu hi tunia, chulai a kin neite ni ding, akhoh pen tah amani kin a ding hin, tute lang ahung hi kit nai le, tunia hi, pute hon, tute ho maicham, taopina kin aneipi diu ahi ti jong chu, ina hetthem diu hin tin. Chuteng le, kipa thuseina, Pa Seithang bepa, kin chaina le ankong taona, Pa Thanghao, Head Deacon Songdoh. Chuchu, tuni i program uva, i che bilhahpi ding u, amasapen a, i ga phondoh u henlang, tun, kipatna, Pathen vahchoi la sah ding houbung la number 4, Vo Pathen chungnung pen ti hi bonchan, ana ding khom in nasa leu hen kipa um inte. Hingjing Pathen le ima jouse bol thei. Lungdon joh genthei te, michonse te jong. Chaga te, genthei te, Pakai le Pathen. Mite taona sang Pathen ahi jeh in. Amite nasin mo athum nau pe jing. Nachate kal le ham nangai jing e. Thudih a thilpha bol nanun sun ngai pon. Hiche hi milen le mineo hetsah in. Mipite le nangma thu dou jing ho hi. Tua huhhinga aum theina diuva. Ipi kati diu ham tiu hen lang, amen. Namtin thima kon, soh a kon kipah hen. Chungnung pena Pathen loupina hihen. Leichunga kipahte chunga cham leng hen. Hosanna, Hosanna, samin lan sao hen. Taona na mang hite. Ngailutna a kama u eipui jing u le, alungset vanga phat hoi phat pha eipeh uva hing jing ka Pathen nangma nahi jeh in amasapen pen in namin loupi thangvah in nakom kipa thu kahin lhut uvin ahi. Naphatna jal in Pakai, nangma in nachate tuni program ding Pakai kakam u le, pen tui le lekha a kana jih uva kana phondoh ho, nanga kana thumna te ho nangma in neisanpeh uva, neilolhitpeh uva, tuni nikho aphat le amun le amol tah a neikisuhkhomsah uva phat pan thei dinga phat pha neipeh jiuvin avel in namin loupi kahin thangvah in ahi. Tuni sun phat chomcha kahung kimanchahna ding sung uva Pakai, nangma kalah uva hung lha in lang, eisuboi thei u le eisutang thei ho thil jat chom chom ho toh nangma neichom khan uva, chuteng le Pakai program sunga hung kimangcha ding, vaihom ding hihen lang, navahchoi la hin sa ding hihen lang, nalhacha pu kin thempu ding hihen lang, phat mun chang ho jousen Pakai, program ahina bang tah a nangma min loupina dinga kamandoh nau, kajahdoh nau hina dingin, ka program sung u nangma neiumpi uva neikithopi diuvin nakom kataovin ahi. Kaphat u Pakai nanga kona jona kachan uva, phat ho nangma anga kipa thu kaphon kahseuvin, nangma in nachate khatcha neiumpi tauvin kati thangvah pumpum in, hatchungnung ka Pakai Jesu namin a kathum doh u ahi. Amen. Kipa um lheh jengin, program ho jouse u handohna mission chairman pu a konin eineipeh tauvin, tun abanin neokhat tuni program man nau toh kilhonin tahlahna hin nei inge kating. Adeh in tuni Pa Hokholun le Nu Lamkhohat kichenkal kum 52 lhinna a, hiche kin program a hung ho jouse keima in amasapen tah in vaihom khat kahina dolin, tunia hung khom u le nao, nu le pa, hou lamkai ho, haosa ho, nabonchauvin Pakai Jesu Christa minin nabonchauvin ngailutna chibai kahin boh masa uve. Chutoh kilhon chun, amasa in tunia kin nei teni lungset tah in natouna mun hon a konin, mounu le moupa ihung dindoh piu le kipa um inte. Kipa um e, tou hon kom o. Abanin tunia hiche kin a dinga Pakai lhacha pu, Pastor pu, Pakai jana ihung dindoh piu le kipa um inte. Khat beng te. Abanin khotol head deacon pu, Jesu minin, kipa um e. Chuteng le ahung tou lah khun nuneo u, koite a nuneo u jong aumin, Jesu minin ama jong dindoh piu le kipa um inte. Chuteng le, chulanga khu payang ahin, haosapu ahin, chuteng le tuni kin neipa dinga aloi pangai tah ahin, amaho sese khu ihetthem diu tahsan jong umin, hijongle amasapen in khotol haosapu hung dindoh piu hao. Kipa um e, chuteng le ka pajang hung dindoh piu hao. Chuteng le kapa dinga agol ngai pa, agol ngai tah, agolpa hung dindoh pi kit u hao. Kipa um lheh jengin, eitopi uvin tin, chuteng le tuni kin gonna dinga, hiche tobang kin loupi tah in gonpi teniu, Pa Lhunkhomang, chuteng le Nu Vahchinngai, amani in jong, hiche kin an gon hi koi le koi ham ti chu, achate ni ahelou jong i um diu ahin, ahe jong i um diu ahin, hijeh chun tuni hitobang kin gon loupi tah hin nei teni, Jesu minin ihung dindoh piu hen lang, mipi lang khun nga leu kipa um inte. Kipa um lheh jengin, chuteng le insung mi ho, an jou teng le hin, amahon jong an bol mai thei diu hin jongle, an bol lou khau jongle, tia kahin sei masat na hin, akihetsah hen ti dauvin lang na. Insung mi lang pate ho, insung mi jep ho sese, Jesu minin khatvei hung dindoh pi vo, mipi hon na ve nom uvin. Kipa um e. Hiche chu insung lamkai hin tin, chuteng le tunia artist a ikou ho hi lasa them cheng ana hiuvin. Hijeh chun amaho jong hi khatvei beh chu imu nom diu tahsan aumin, amasapen in Miss Kimneineng, dindoh pi hao, mipi lang khun ngat pi hao. Kipa umin, abana Miss Pahhoinu, Thingpahhoi. Okay. Ale, abanin, lasa ho hi, kimang mun ahi jeh uva hi kan sumil deh deh ji chu amin u hi. Chuteng le, nungah Vasi, ama hi tunia kinneite ni dinga atute hon nungah masapen hi maithei ahi. Ana hethem uvin lang chuteng le, Miss Hatneilam, sona ama um thei ahiuve. Ani avang uva hi pothat ahiuvin, ina noise lou diu hin tin. Jou teng le banban a bol lhah diu hin amaho jong. Kipa um lheh jengin. Chuteng le tute ho jouse, tute ho, Jesu minin hung dingdoh uvo, tuni insung mite a dinga, tute a kilomdol ho sese. Khatvei hung dingdoh piu hen o. Hoilai lai a um nahi uvam, tute dol sese hung ding jeng uvo. Ai, man lou thei poi. Mipi sangin natam jo uvin. Kipa um lheh jenge, Jesu minin tou taute. Nangho jal a hi, tuna hi nangho kin jong kimantha hin, kipa um lheh jengin. Hiche chu alhangpi khat na, iga boldoh nau khat hin tin tun, avat apa chu insung miten hin kibol kit tauvin tin. Lemna thuseina hi Pa Homang aman phat hin lahpeh u le kipa um inte. Kipa um lheh jengin, tuni nikho muntina, ahilouleh doctor a mi tamtah dammona le, ahilouleh lunggimna jat chom chom nei um jongle, songdoh khomuna houbung mite le haosa upa chule, ka u teni kichen kal kum 52 chana hin puilut uva damsel a program mong thei dinga eikoi u Pa Pathen ka thangvah na ahi. Mamang nikhat hung khulai lengin, He Pa, iti hin thil ka gong e atin, kei jong chu nasatah in kana dammo in, apha e, apha e kati kom chu ahin. Ka dammo jeh chun ima thu kana donbut nom pon, ka ham jong ka ham nom pon. Tunin a program a kahung dingdoh thei kit in ahile. Mamang chun lemna, kipa thusei lang chun ini he, nani pang e ti hin tu kahung lhun le. Lemna thusei ati kit, an program chu ani khel le le hin, ahoi chu jongle aboi pon. Tuni lha kasei nom chu, amasapen in songdoh khu, ani kiphu a, haosa upa, Pathen in phatthei ani boh a, ani tundoh nikho a pat in ka u te hi, phat chomkhat jouvin ani cheng uvin. Kah ni hen lang, kipa ni hen lang, nop ni hijongle. Songdoh haosa VA houbung in, ani boipi jingin. Tunin jong nangho haosa ho jal in, hitabang program hi, agong a kiho hi ving ting, a program hin gong jong uleng, lolhinna nangho a kona, kamu e ti kamu uvin, amasapen pen in, haosapu le atohkhompi VA ho jouse chunga kipa thu kaphongin, amaho jouse jana kahin pen ahi. 52 lhinna anikho manpi ding le Mamang le Ngainu in anaote chang khop tup ma ankong um bolpi dinga, kin thempu boina tamtah um jongle neipanpi jiuvin ama chunga jong kipa thu kahin phongin ahi. Lemna thu akiti tengle, tamtah kisei jongle lemna hin, themkhat kisei jongle lemna hin, kasei nom atamin, kahung kiginna chu abul lang ahin, aleh lang kachang kit in. Hijongle, tuni nikho a, hiche kin a hung kalsong, sah le lhanga, u le nao, tu le chate ho jouse, tohkhohna jat chom chom um henlang, insung dammona neo neo boina um jongle, nahin dalhah uva, naputeu, nanupateu ngailutna jal a, naji nacha pum uva, genthei tah a, nahung vaikon uva, neihung lem u hi. Tunin insung miten imacha le, le jou jong kanei pouvin. Kingailutna jal le khankho jal a nabol jouse ho hi kakipah uvin. Keiho a konin lethuhna kabol jou lou diu ahin. Kipa man Pathen koma, tohphat man pe ding Pathen akitepna ahin. Pathen koma ikisan diu ahi ti jong chu kipa thu a kahin phon ahi. Chule, ka u teni themkhat hin sei jep ta ding lang, a program a lemna thu a hung kihatto hita jongle, kagel a kahile tulai mihem hi, atamjo pi, alhangpi a, 50, 60 kal hi mihem kiha hin jou lou ahitan. Masang khang vang chun sot tahtah mi hi ahingin, ahin amani hi 52 akichen kel hon imon thei ho hi kakhuhna kahile kalungthim a calculate kabol lai le kum 70, 80 nai hui mi ahi hon tan. Ahivanga tunia ilah uva, tenggol jong kiphu louva, natong thei am nalai hon hi, avangpha hon in, Pathen phatthei achang hon in, amani hinkho asohna ahi chan hin, insung mi anaote dingin jong kalunggel u alolhinna hi jingin ahile, hitobang hinkho damna hin pesotpa Pathen kathangvah nahi. Kalunggel u aboina jouse hi ka u kadong jiuvin, aman hitin bol vo, hitin bol vo ati ho chu hung kiboipi a hung kichalha ji ahi. Lamkhat in keiho hi jinei chanei akihi vangin thengsatna chu khansuh khantou jong ana kiha het pon, tu le cha ding dol ho jong ana kiha het pon, ama kona hi atamjo hung kihe he ti chu kahin phondoh ahi. Chule lemna thu a tuni nikho a, adeh deh in sah le lhanga mamang dinga anite ho, chule anaote ho, hiche lai nu le pa kichen kum le hiche naote ho akhoptupna program ni amonna ahin, boina chom chom um jongle ngailutna jal a na upau le na naopau program a hung lha insung mite ho jouse, nangho chunga jong avelin kipa thu atumin kaseiyin ahi. Chule inneite hin program ijat kigong henlang ipi kibol jongle, mihem hi atong ngam lou le lolhinna um thei lou ahi. Hia chu asei uma, abol uma, agel uma, atong um ahin thil jouse hi. Tuna thil lolhinna jouse hi agel toh asei abol uma tah le, abol hon abol teng le, natoh chu hung success ahi. Tu chungin jong inneiten ipi kigel henlang kisei jongle, atong ngam lou le tunai program u hi ilhun lou diu ahi. Hichun tu le cha, bete ho jouse, jan khovah vah a ahilou le, nisa henlang go ju jongle, vohcha bong natha uva, hitobang hol nasah uva, panha tah nalah jeh uva hi, tuna nanupa teu maipah kahiuve, ti hi kahin phondoh ahin tin, nangho jouse chunga kipa thu avel a kahin phondoh ahi. Chomcha jou lang jongle, seithem jongle kisei nan tin, keiman lemna thu a chomcha khat kahin seina, hichan chu hitante, khel nam le kingaidam u hite. Hello. Kipa umin, phat patna taona eimanpi pau, ME chairman pu hin, chuteng le lemna thu eiseipeh u, Pa Haomang ahin, nangni chunga kipa thu kahin phongin, chuteng le tunia keima jong, halou pentah hijongleng insung miten tuni vaihom dinga ngense neichan nauva, insung mite ho jouse chunga kipa thu kahin phongin, kamitmo nau mai le kikhen lam teng le ol a kihou diu hitan tin, chuteng le tun program abanna chal kit u hitiuvin, vahchoi la nungah Kimneining, aman vahchoi la einsahpeh diu, chujou teng le memento hondohna kin thempu, chulai phat ihung chal kit diu hintin tun, Pathen vahchoi la ana ngai u kit u hitiuve. Silver Jubilee jong hitalou, Golden Jubilee chan geiya Pathen in ahin puilhung hun jal in Pathen thangvahna kahin pe in. 75 alhin masang sea chu Golden Jubilee akiti in na. 75 ahung lhin hun phat teng le, Diamond hung kiti ding ahitan. Hiche masang sese a chu Golden Jubilee kiti ahin. Ihetsau hijongle chu kahin sei ahin. Ajeh chu tua la kahin sahna ding ahi, Golden Jubilee la ahin. Kum 50 kahin man ding jeh a chu, nana hetkhel louna diuva kahin sei masat ahin. Kum 50 kahin ti jongle kum 12 chu ana haimil pou te. O kipana Golden Jubilee, athong lhunge kum 50 lhinna. Chun le jo chung vangpha jangkop chan, vanghompa namin kathangvah uve. Imu tauve kum 50 lhinna. Kichenna theng Pathen puijal in. Hatchungnung Jehovah Jireh, loupi hen, vahchoina chang hen. Semtil'a gopsa numei pasal, tungsun a kachun le jo hin gom. Damsel a hin puipa Emmanuel, Pathen chu loupina. Imu tauve kum 50 lhinna, kichen Pathen, Pathen puijal in. Hatchungnung Jehovah Jireh, loupi hen, vahchoina chang hen. Gentheina hahsatna toh jingin, panchoi cheng din natom pan lhon e. Nadam kumkhu lhon sot jing hen lang, phattheibul hi jing jing lhon in. Imu tauve kum 50 lhinna, kichen Pathen, Pathen puijal in. Hatchungnung Jehovah Jireh, loupi hen, vahchoina chang hen. O kavangphau ve navan choi cheng, lhagao tahsa lamhil chun le jo, chun le jo dei pen ngai pen eipeu, Pathen chu loupina chang hen. Imu tauve kum 50 lhinna, kichen Pathen, Pathen puijal in. Hatchungnung Jehovah Jireh, loupi hen, vahchoina chang hen. Hatchungnung Jehovah Jireh, loupi hen, vahchoina chang hen. Pathen chu vahchoi um tahen, kati e. Pam lheh jingin, ibonchauva khut in abeh u chu, lasa ahung kichai chai le, houlim khat ahung kichai chai le, mipin khut behna ana neipeh jiji u hitiuvin, chuchu ibonchauva ikipanau, iphonnau hijing ding ahin, chuchu ana he jing u tin nasumil pou hitiuvin, tun, abana chal kit u hitiuvin, Memento hondohna, kin thempu, tunia Pastor pun, hiche memento hondohna kin phat hi, Pathen loupina chang pumin, in manpeh u le kipa um inte, ma phat na pe taute. I hondoh teng u le thusim i sim diu ahin, athusim a hin, achungnung pen a kijih khun guinu thu ati ahi. Amau insung thu tina hin, songkhel a kibol ahi chun, tunia i bol ding lah uva important lah khat in apang e ti chu i het diu angai in, Pathen Bible theng in, ni lhum intin, ni soh intin, khang kikhel ding, ati. Khang kikhel ding hi mi masa ho thi ding, abana hi ding, abana hi ding. Hiche jouse chu, khonung teng le tu le chaten kei u hi, ama khailha, ama khailha, ama kei ti hetna dinga, hiche guinu thusim hiche kijih ahin, hiche chu mipin het diuvin kan phongdoh in tun hiche insung miten, khonung geiya ajah ding uva kigong, hiche memento hi, Pakai lhacha, keima in. Pa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina hiche hi hondohna kanei ahitai tia Pathen mi ang. Hin sim phong inge, hetjingna chun le ju kichen kal. kum 50 lhinna, 1972, 2022. Jopa Haokholun Kipgen le Chunnu Lamkhat Kipgen. Guinu thu, Pu Sothang Kipgen chapa, Thangkhao Kipgen, Thangkhao Kipgen chapa, Thangso Kipgen, Thangso Kipgen chapa, Haokholun Kipgen. Ka chun le jo in, Pathen phattheiboh jal in akichen kal lhon, kum 52 chan damsel a, eimusah uva Pa Pathen chu thangvah in ding tahen. Pu Reverend Ngamlun Touthang, Retired Pastor KBC. Akin gonpi chate. Date 30 April 2022, Saturday. Pathen in phattheiboh tahen o. Kipa umin, tuin abanjom dingin dahpi chupna inei pai diu ahin, tuteni dahpi pu ding tenin dahpi ahung put lhon ding, chuteng le amasapen a hi Pa Haokholun in vei 27 achup ding, chuteng le Nu Lamkhat in 25 akhet ding ahi. Hiche chu 52 lhinna. Apa, microphone tamjo chi hin mang jing na. Kijang khapi. Tun, kanu le kapa chu hung dingdoh lhon in lang, chulai hin pahvui opina phat. Chanute ho, pahvui opina kin hung um intin. Chuteng le, pahvui ona hung kichai chai teng le, vahchoi la eisahpeh diu, Miss Vahsi Gontop san na kium le chun kipa um inte. Pahvui opi dingin, chuteng le tuni hin, mipi lah a kona hetsah nom chu phat ong um jongle atum mong mong a phat mang nom i um uva ahile lungset tah in vaihompa koma hi jahcha lou beh a kei jong phat kamang nom e ti, nahung kisei diu hintin, chuteng le kah lah a hin phat mang nom jong um in, hiche jong chu aban ban a aman diu hintin. Ding vo, ding vo, pahvui hung nopi ho. Kichai tam. dim Jehovah Pathen loupi hen. Kei lungsetnau chu neilou, eipuihui ta kilamdang jeng. Ngailut chamkim phattheina dim Jehovah Pathen loupi hen. Hatchungnung Pathen nunnom hen. Simsou lou bulhingset vangbohna, hepina kachan dia lomlou. Neichan hi Pakai kakipah e. Neikhat jeng jong nang louva hing theilou kei kahinkho hi. Naban tha sun neipui in kathahatna nang jeng bou. Hatchungnung Pathen nunnom hen. Simsou lou bulhingset vangbohna, hepina kachan dia lomlou. Neichan hi Pakai kakipah e. Kajot ding lam hung neipi, jot lhung theina kei a umlou. Kai ding lam thahat neipi, Jehovah Pathen lungset in. Hatchungnung Pathen nunnom hen. Simsou lou bulhingset vangbohna, hepina kachan dia lomlou. Neichan hi Pakai kakipah e. Hin tun, kin thempu phat hung hi ding ahin, kum 52 lhinna cake cut na jong hung um ding ahin, chi masanga chun insung miten chilanga maicham kin gon kikoipa hi maicham luidohna hin neivin lang, tun kin thempu phat ana pe tau hitive. Salheh hen lang ha salheh jongle. Tunia Pu Houkholun le Pi Hahat. Kum 52 alhinna kichenna chungchang hin chomcha khat houlimna kanei nomin. Amani kichen thusim Bible a imu kasei masangin, tunia hiche kin hung kigongdoh hi, iti kigondoh ham ti kalhun lhun ahi, Lunkhogin pu hi kadoh ahi. Hasei a nasei a, Mamang le Ngainun abol ham, ahilouva le chate nin ageldoh ham tia kadoh le, chate ni hapan jal ahi ati hi. Hijeh hin chate ni hin, nu le pa angailun, atepi atepu ngailut jeh in, tunia kin loupi tah hi kigongdoh ahi ti chu amasapen in gel u tin. Tunia kum 50 lhinna anniversary imanna diuva hin, kaseinom khat hilai hin, chate naote nungah gollhang tamtah, minu mipa upa naolhang tamtah aumin. Tunia Mamang le Ngainun, anu le apa, atepi le atepu angailutna jal a abol hi Bible a hin ivet na hile, mitheng Paul in, solchah Paul in, Ephesus mite lekha ana thotna hin, hitin ana seiyin ahi. Chapang hon, chaten ajui ding thil ni aseiyin ahi. Khatna chu ipi ham tile, "Children, obey your parents." Nanu le chapang ho, chate, nanu napa thu ngaiyun. Thupi khat ahi chu. Anina chun, "Honor your father and mother." Nanu le napa jabol in. Chuteni hi solchah Paul in chaten ajui ding ahi. Hiche thupeh ni ani hi sappao in option kipe lou ahi ti chu. Ipi jeh ham tile tuhin Mamang le Ngainu hin songkhol pon avom khat le asan khat ahin chon. He pa, pastor pu, nadei kilhen u ati le chu option hi chu. Ani lah chu kadei penpen kakilhen ding. Tua solchah Paul in nanu le napa thu ngaiyin, nanu le napa jabol in ati hi option kipe lou. Lhen ding umlou. Ani nia ajui teitei ding, ajah teitei ding ahi. Hiche teni jang chapang, hiche teni jang tute chate chu leiset chunga nahinkho nasotna dingin, nanu napa thu ngaiyin lang, nanu napa jabol in, ti khu chu hung soh ahi. Hia tunia Mamang le Ngainun hiche solchah Paul thusei ahin ngai jeh lhon ahi. Anu le apa tehse Pu Houkhulun hi kum 75 tobang kaitai ti chu. Avangphat le 80 hing jou lou maithei. Hiche kon chan a, hitobang kichenna loupi tah kiboldoh hi. Tuni hin Mamang le Ngainu chunga keima apa hina in chaten hitobang program ahin gondoh hi, achung lhon a kipa thu kahin sei e. Anina in, tunia Pu Houkhulun le Pi Hahat kichenna chunga Pathen thu kasei nom hi. Sappao in, "No people in the world." Vannoiya hin mihem aumpoi. Hiche kasei nom ahi. Itia vannoiya hi mihem umlou ham? Pathen in thil jouse asemin, pha asan, ahivangin mihem umlou jeh chun. Mihem umlou jeh chun khopi aumpon. Mihem umlou jeh chun chapang aumpon. Mihem umlou jeh chun chenna in aumpoi. Hichu Pathen in aven, nom asapon, mihem sem ding ahi ti chu Pathen in ahin gonna mihem ahin sem. Hiche mihem pa chu ahin semdoh tan Pathen in. Hiche mihem pa kasem hi thil dang dang ganhing dang kasem toh kibang lou ding ahi, kikhel ding ahi ti chu Pathen in. Mihem pa ahin semdoh phat chun Pathen in aven alunglhai kei. Pathen, gollui pau le Pathen hi chehsa ahi ti chu Bible them, Bible scholar ho. Ipi jeh ham tile, pasal pa achang sehsa chu Genesis bung 2 chang 18 chun veleu chu. Chuin Pathen in aseiyin, mihem pa achang seh a um hi nom kasapoi, ama kithopi dingin numei khat sempeh inge kate, ati. Hijeh chun numei khat chu ahin semin, amani chu insung khat ahin sem lhonin, hichu Pathen in nu le pa ahin gop ma, tunia hi ken jong jinu kanei, kei jong kajinu um chu, chapa jong kanei, chanu jong kanei, tu jong kanei, nangho jong che mama. Hijeh chun Pathen in athilsem hi aven, leiset chunga thil jouse kasem hi anei koi ham ti chu ahol, anei umlou phat na chu mihem asem a. Mihem pa chu achang sehseh a um chu Pathen in phasa lou. Sappao a hi vet na hile, angai a, ngai a asei chu lungset um tah chu, God say, "It is not good for a man to be alone." Mihem pa achang seh a um chu Pathen in hoi asa mong mong poi chu, hijeh chun numei chu asemin, amani chu ti khat pum khat ahi. Chuchu tunia hi Pu Houkhulun le Pi Hahat chuchu ahin subulhit nana, kum 50, kum 60, kum 40, kum 50 mu theilou nupa tampi kium ahi, u le nao. Nahet diu ahi, nahetsa hoi jongle, Churachandpur thusoh khat sei inge. 2012 kum chun Pu Phungzathang Tonsing, ajinu Pi Chunggi Tonsing hi nasatah in hung dam mo. Thi ding dinmun a um. Phungzathang chu sum hou ahi. Kei jong kum 70 kahung lhin tan, mi khat in, family khat in, lenna, Gollui pao le huikong, huikong khat a hire a, reserve abol a leng kiti hi. Koiman jong het jong nahet lou ding. Phungzathang in abol chu. Tuhin Bir Tikendrajit International Airport kiti tan. Hiche masang chu Tulihal kiti hi, phai a airport khu. Hiva pat a khu asen ji, Pi Chunggi chu dam teitei dinga lenna khat a hire a. Vannoithang te sap gam America polut chu. Gel tang u tunia hi. Ajipan ajinu lungset, ajinun ajipa lungset. Pathen thilsem kikhen theilou. Alungset behseh a anei enga, it louhel a America polutna ajat. Damjou louva, athisa, alungdamsa chu. Sap gam a kona ahin le, pua, achenna Churachandpur New Lamka, Reuben College koma khu. Aleitol a hoitah a sem a, avui ahi. Avui ni in kaga chen, Pu Phungzathang houlim. Kaneipi hi ka it behseh jengin. Hing teitei hen, dam teitei hen ta. Lenna ka hire a, sap gam ka jotpi damjou talou ahi, ti. Hijeh hin mihem hi kum 50, kum 60 kicheng lou tampi kium ahi. Tunia kum 50 chan chan Golden Jubilee hin mang thei ho ahi. Tun lun hugin pu le pi thi ta jongle ipi kisei hon doh ong. Avang mo thi hon hi u ong, athi dinga ka phalei hi e. Lhase hon lou di chu. Kei jong chapa khat kanei chu, abol nom chu, boldoh jou lou chu. Nang jong chapa nanei, tuni program tabang hi abol nom, boldoh jou lou. Mo kanei, boldoh jou lou. Ahin boldoh ho hi ngailutna mong mong aume ti ahi. Hichun, nupa kiti hi, Pathen in, Sam chung chu ivetna le Pathen hi thudoh khat anei chu, Sam jihpa hin. Mihem hi bang, ipi jeh a hi bang lom lom a nakhohsah ham ti thudoh khat amu ahi. Pathen in mihem akhohsah dan dan chu, pasal pa changa um ding phasah lou. It is not good. Ti chu le, ti chu aphasah poi. Ti chu numeinu ape. Inchen louchen ahi. Genesis bung 1 18 chu vele chun, pasal pa semin, hoi asah lou jin numei khat asempi kit in, amani chu inchen louchen bol ding Pathen ahung in. Bung 1 chu ve kit leu chun, bung 1 28 chu ve leu chun, pasal pa sema, numeinu asema, inchen louchen sem hon ta, ta kichai lou chu. Chua hi Pathen in thil kidang tah khat abol chu. Phattheibohna, blessing ni apeh chu. Khat chu ipi ham tile, hing pha lhon in. Chuchu Pathen in numei le pasal asemdoh a, inchen louchen chanu chapa anei theina dinga Pathen phattheiboh ahi. Number one a Pathen phattheiboh chu hing pha lhon in. Chuchu Pathen phattheibohna masat, anina chu pung lhon in. Chuchu Pu Houkhulun le Pi Hahat jong chu Pathen in hing pha lhon in ta, hing pha lhon a, pung lhon in ta, chanu chapa, tute tamtah anei. Chuchu Pathen in aphattheina bohsah. Genesis bung 1 28 chu ve leu chun, tua kasei hi. Sappao them jong kahipon, het ding kan Pu Houpu ni het ding ahi. Sappao them kailou pen. Matric jong pass duh dah louva, kibol le le a Bible kasim hi chu. Ahivang ahi, Bible sim khat kahi jeh chun, thu kisei ding le kasei ding ho atamjo Bible hilchet tamtah kinei a chu kive ji ahi. Hing pha lhon in, chuteng le pung lhon in, ti chu teni Pathen in. Nupa ihinauva Pathen phatthei ibohnau tuni geiya hi akicheng jouse chunga um ahi ti hi. Tunia hi, Pu Houkhulun le Pi Hahat hin ahin geldoh lhon a. Hiche toh kilhon a chu tunia hi Mounu Ngainu le chapa Mamang in tunia Pathen thangvahna ding, Pathen vahchoina ding, Pathen koma kipa thu seina ding, chuteng le maicham sem ding ti chu tunia ahin gondoh lhon ahin. Thu khat chu kaja kit in Mamang a kon hin eihung kou ni chun, kei jong kana lup kigot nai ta. Polangan katunun min nakou e hepu ti kache le Mamang le Ngainun amin. Koi hi kithei lou e. Mit beh kabeh lou jeh chun. Mamang kahi u ati phat chun kidang kasa. Chomkhat katou ve. Jongle Pu Haokholun abol lou le vang kathei e, akiseidoh hin nabol teitei ding vang ahi. Kapa hin kapenpi sese tah tong le tah khat na an kaneh bom de ati. Chuchu Gollui pao a Laijon kiti chu. Laigui. Anu Laigui ahung peng ho sese chu Gollui ten Laijon ti ve ta o. Chuchu ipi ham tile, thisan ihina, sopi ihina, nu sung khat pen ihina, kingailutna pa chu ahi. Chutobanga chu, Pu Haokholun le Pi Hahat jong Pathen in hin phatna apeh a, chuteng le punna apeh jeh chun, chanu chapa, tute, hijat ni anei a tuna hi. Loupi tah a, akichen kum lhon jong, init u ahi, ti chu. Igeldoh diu ngaiyin, amani jong kipa ding. Ijat nin a u anauvin iga um hi. Kipana, Pathen thangvahna maicham ahi ti chu. Tunia hi phat chomcha khat akichenna chung lhona hi. Pathen in pasal alungset, achanga um phasah lou, akithopi ding ape, ape jouva jong hingpha lhonin, pung lhonin ta phattheiboh. Tunia hiche ga hi, nangin jong ken jong ibonchauva inei u, ichan u ahi ti hi, isuhmil lou diu. Chule chate ho, tute ho. Injouva kasei, Ephesus a kasei hi, leiset chunga nahinkho sotna dingin, nanu, napa thu ngaiyin lang, nanu, napa jabol in. Hiche hi thulhun thah sehseh kisei ahipon, Israel chate Egypt, Aigupta gam a khang li val soh a aum uva, Canaan gam ahin jot uva, hiche thupeh jong hi ana kipesa hita chu. Thil thupi tah chu ahi ti hi. Nu le pa te in, ilungsetnau hi chate, tua hichea khangthah amaho hin, igeldoh diu, isuhmil lou diu, aphai ti chu. Tunia hi kaseidoh nom ahin, tuni laiyin Pathen thangvahna maicham hung kiluidoh in, chule guinu thusim chulai a khun. Pu Haokholun te hi koi chilhah ham, apu koi ham. Tung kisugo pen, chu khu. Tuna thil phachom tampi khangthah hon ihet diu. Chutobang hi ihinkho uva, insung uva, insung thusim ahin, amang thei thil ahipon. Tuhin, insung nahsah lou, insung mi, ijat ham khat ni, a insung thu kicheh lou, mi tamtah khangthah um hi chu. Mi atamjo chun tulai a kipana thupha, Pathen thu ti um hi. Mihem Pathen thu thehsah kihing thei, kichamkim thei poi. Insung thu jong ngai, louma thu jong ngai. Khankho nunkho ngai, phunggui changgui thu jong angai e ti hi. Ngel ngai hi. Chea chu tunia hitobanga Pu Haokholun le Pi Hahat in kum 50 hung val heu chet kichen kum aman lhon ahin, Pathen in phattheiboh lhon intin, damsot lhon intin, hinpha lhon intin, tu le chate toh lungmong lhamong in khosung vengsung, a u anao apenpi alaijon chang toh athi kan lungmong in, umkhom hen lang lengkhom hen ti chu Pakai lhacha khat hina phatthei kan boh ahi. Tuhin chate tohgon dungjuiya hi. Chulai hin cake ahung kikoidoh. Hiche cake hi Pu Haokholun in a at ding alungset pen. Nungah asang asang a simla adei pen. Tuvanga vui ta, ipi jong dei taponte. Hijongle hiche lai chu ageldoh le, amitlhi long ding chu. Hichun Hahat chu hin nehsah intin. Jole Hahat in thalgen nati, phatecha naneh ding. Chujou tale, Hahat in jong keiho lhanga khu Lungugin pu hi aneo pen hi chu. Kei sanga neo hi lana. Ahivanga chu adei adei chu Hahat in. Cha dei behseh a chu. Cake chu hin nehsah le. Aneh chu. Chutah chu khut beng le, iti hon de o. Chutah le Mamang le Ngainu hung doh intin. Mou tah pen le chapa tah pen chu. Chuchu anu in cake chu nehsah intin. Mounu le Mamang aneh jou tengle, cake hi tuten podoh ven lang mun choma kipodoh tauvo. Adang vang chun duchat da taute o. Ajeh chu mipi chan lou diu hin. Kei kaneh jong chu kakiphal kit ne, naduchat kit diu jongle kidam monte. Chu ichan a chu ingah diu. Hiche jou tengle chun maicham ijakai abonchakeiya Pathen anga lhandohna nei utin, tunia kin thempu kin kahina chu phat chu kichai ding, aban conduct pa khona che ding ahi. Hiche kin hi akichai tengle na. Injouva Dahpu teni, Gollhang teni chu achoidoh hon ding chu. Chuchu nasuhmil hon lou be. Kanung ko hon lou ding ta chu kin kichai le nadoh doh hon. Tuni hiche kin chu hisau te. Ngainu lang hung jabo nangni jong ma. Nahel lai chu gel lo tong o, lung ai ta ngui lou nahi mo. Nahi mo tang. Aha, khai, khai. Ita ti ya cha na no, ka ti no. Pathen na toh kasei tete na ta. An nei pu ti dal te, na u tu le so. He, nu nu te ta. Ani mo be se ke ni. Tun ha ha, i nu nu le sa pa ta ten. Nang min tha te ni. Ni pi pi na diu to pa mai sa lo mo ni ani. Na sin tu. Bo lang te ni lo. Hello, Dahpu teni ti ve, Dahpi pu teni chu, tu teni chu. Na thahdoh vah lou le kiboiset lou diu ahin. Conduct pan jong conduct kipu a, cake kine kha lou an ti mai thei ding ahin. Hichun, ahithei ahile, dopdoh vah chu na vah a jeng e ti chu na he uvin lang. Kichenna chungchang a jong chu le nao. Totna jong ahipon chomkhat, hiti ding mong chu ahi a chu ibol thu hin, nommo sa pou tin tuhin, cake cutting jong akichai tan, ane ding lomse jong ane tan, tuhin ipi jongle hilai a, maicham hung kisem sum le pai, chuteng le, Houpu chi jong hi maicham a chu na. Chule sadah khat jong maicham a hung kikoi in, chuteng le, Pu Houkholun le Pi Hahat kichen kum 52 lhinna thil jouse achaina khen Pathen koma vangthumna le kipa thuseina le maicham lhandohna kin nei utin, mipi jong natoh khom ding kaginchan, lungset tah in ding khom utin taona mangin kate. Van le leiset sem, kahin thei kadam thei nau, kahou lai u kapau thengtah Pathen. Tunin Pu Houkholun le Pi Hahat phattheina boh a, ahung kichen lhon kal kum 52 lhinna, nangma anga kipa thusei thei le maicham sem thei a, chate ni Ngainu le Mamang in program hoitah ahin gon a tuna hiche kin hi, tu phat chan geiya hi nangma anga houlim thei kipah khom thei a, phat pha phat hoi neimusah jeh uvin, nasote ni jal in mipi jong kakipah uvin amasan nangma kathangvah uvin ahi. Damna pen phatthei boh lhon in. Tute chate toh jong, khosung vengsung toh jong, Phat chomkhat lungmong lhangmong a alenkhom theina ding uvin, Pu Haokholun le Pi Hahat, tahsa lhagao damna pen lang, phattheiboh in lang, lungmong lhamong in hinkho aman thei lhon na dingin na anga kahin taopeh lhon in ahi. Chuti chun tunia kakipah nau jal in insung mite le achekhom hon, na anga maicham kahin luidoh uvin sum le pai. Kapu kapau chonna dungjuiyin tunin sa kithat jong nangma anga maicham adah ahung kitoh don. Hiho jouse hi nalenggam a dinga gapha asoh theina ding le, ahin tohdoh miho, ahin tohdoh insung ho, navangbohna le naphattheibohna kachan theina dinguva, hiho jouse hi nangma khut thenga hin lhanga, naphattheibohna ngaiya hichanga hi damthei phattheina insung mite vangboh ding tia, hichanga hi nakhut thenga hin pedoh a, huhhingpu ka Pakai Jesu mina kahung tao ahi. Hichan chu kei phat tou vo mipi ho. Chan chu kei phat hitante, bani conduct pa phat pe taute. Kipa umin, tunia kin thempu phat, phat chomcha hijongle, kin loupi tah khat eichaipiu Pakai lhachapa chunga ibonchauvin kipa thu iphong uvin, tun abanin vahchoi la Miss Lhingpahhoi, aman vahchoi la ahinsah ding, ama hung kichaichai le, pute phat hung kipan ding ahin, houlimna dinga pute ho ahoulim dingin gonsan ana um uvin. Pakai neilungset nau hi akidangin aloupi. Kipana chamkim neipeh jiuvin. Tunin jong kamu uve, navangbohna kidang hi. Kakipah e, Pakai neilungsetna. Neiphattheibohna, khat ni thum li tia sim jou hilou. Namin vahchoi jin um jing tahen, tule atonsot in. Chaga genthei te dingin nu le pa napang jing, mitcho elbai kingaina jong nahi. Tunin jong keiho dingin Lhagao Theng hin solin, nangma bou chu kakingainau nahi. Neiphattheibohna, khat ni thum li tia sim jou hilou. Namin vahchoi jin um jing tahen, tule atonsot in. Pakai neilungset nau hi mi tampin hethem lou, leiset nopsahna in amang jiuve. Hinkho kanei sungin kin Pakai kin bol inge, aman phattheina chamkim eipeh jin. Neiphattheibohna, khat ni thum li tia sim jou hilou. Namin vahchoi jin um jing tahen, tule atonsot in. Neiphattheibohna, khat ni thum li tia sim jou hilou. Namin vahchoi jin um jing tahen, tule atonsot in. Pathen loupina chang tahen. Tun haosapu, khotol haosapu, ama phat na pe jom u hite ve. Amasan, phat pha eipeuva Pa Pathen chu thangvah in um jing hen lang. Chule, tuni nikhoa kum 52 kipana, thuseina, vahchoina, hijongle gamsunga dinga Pathen toh kikah a phongdoh Pastor pu hin, chule ansuhoi artist ho ahiuvin, nachung uva avelin kipa thu iphong kit uvin ahi. Chule tuni kiti hi koi tabang khat a dinga jong gentheina nikho jong himai thei intin, ahivangin eiho kho songdoh le avel a changse, chule gamlapi tahtah hung kalson ho, hahsatna le boina umlou hela, hiche lai khomun ahung lhun uva, kihoukhomna, ahilou ahile kum 52 lhinna lom thei dinga kaldan son jiuvin, u le nao, nu le pa, pi le pu te ho, u le pai ho, nachung uva avelin kipa thu iphong kit uvin ahi. Chule, tuna hi sei ding kahepon, Pu Haokholun hi adan tah hi, tumasanga chu Zalenbung a cheng ahin, abanin hiche lai gam Simol a cheng kit in, abanin hiche lai tuni i umnau a hin ahung chengin, kum hi kum 20 tobang lhing ding ahitai. Phat asot tan, tuni chana hi ama khel ding hi mihem kamu hih laiyin, hijeh chun tuni chana hi khosung mantri hi apoh a, thusei lasah ama kin ngen hi jeng ahi ti chu neihetpeh diuva kahin hetsah nahiuvin ahi. Ahelou lai tem diu kagingchai. Chukit le, tunia kum 52 lhinna hi kavet a kahile, kakipah lheh jengin, ama keu min phalou ding ahi. Achenbompipa, apupa keima tah jeng jong hi kakipah in, kamin apha in. Hitobang boldoh ding hi khosung hin aumpon, aman ahin boldoh jeh in, achunga avel avel in kipa thu iphong kit uvin. Chule, tute hi nang chate hijongle, hiche kin gon program a lunghin gel a, Sikkim u a hi nang, ipi chu thakang jeh in ahijongle, hin jepdoh khom ho, hin podoh ho chunga jong, tute ho, chate ho jong, achunga jong kipa thu iphong kit uvin ahi. Hitobang hi, mihem a ihin nauva kona hitobang kin theng kimang ho hi moment thei ahipon, koima jousen amu theilou program khat imu jiuvin tunin, kum 52 sunga dinga tuna ikin gon nauva, chel langa hung tou teni, nupa teni tile henla, ahilou ahipon ahi ahi. Amani jong hi Pathen in phatthei boh jing hen lang. Chule, khosung le veng sunga hin natong dihtah le thu dihtah a vai ahin poh jing hon a. Chule, ahoubung lang hijongle, lamkai dihtah a hung sodoh thei non in jong amani chung jong katao kit in ahi. Chukit le, tunia hi, u le nao, nu le pa te ho jouse, chule, akoi hijongle hen, ikalson nauva hi, khomite ho hi, kalhinlel nau tampi um mei thei ding ahin, kalhinlel nau jong nau ani ngaidam in lang, chule, kin nei tenin jong, ikhomi ho alhin lou ham, ipi ham khat ahi jongle, nopmo nasah hon lou ding, chule, khomite hon jong, amani kin bol hi, ken jong kamen tei le tia, Pathen henga thumna le taona, ikimensah jing diuvin jong, kahin tem kit uvin ahi. Chukit le, kapu le kapi in, kum 52 lhinna kamen thei hon jeh in, kipa thilpeh in, belcha neokhat cha jongle, ipi hon e tia geldoh jing kei dingin, hichu kahin gong in, hichun, kaloinun hin choi hen lang, amanin jong, akhut kisa hen lang. Chujou teng le khat kasei kit ding umin, hichu kisei le kichai tante. Hung ding to, hung ding, lim jong hin kap vo. Akham kham in. Kap ding sai o. Pu Haokholun tia kahin sap teng le, mipi ho jousen damsot hen, ti un lang. Pi Lamkhohat kahin ti teng le, damsot hen, ti hin. Pu Haokholun! Damsot hen! Pu Haokholun! Damsot hen! Pi Lamkhohat! Damsot hen! Pi Lamkhohat! Damsot hen! Ka kipah e. Hichan chu tante, sei hian la kibon chu hen. Uvin tua hi houbung te phat hung hi ding ahin, teng le houbung te phat hung kichai chai le, lasa ding, nungah Hatneilam, ama gonsan ana umpi uvin tin chuting. Amen. Tuni dan tah, phat hoi tah le phat nom tah, phat kilemchang tah eipeuva, phat chungnung pen i Pau Pathen thangvah in um hen. Anina a, tuni kin gon hin nei a, kin loupi tah hin boldoh teni, ngailut um tah, nu le pa tamtah dinga vetjui, vetton thei tah, Pa Haokholun chule Nu Lamkhohat, amanin kin loupi tah ahin bol lhon a tunia, chate naote, nu le pate, ahilouleh jet le vei a loi le gol, ngaicheng tamtah ahin khop lhon a. Chule, tu phat tah jong, houbung thalhenga, keima jeng tah jong, laimuna kahung dindoh a, phat chomcha houlim thei dinga, phat pha kaman thei jeh in, phat pha eipeh a hatchungnung Pathen thangvahna kapen, chuteng le kin nei teni chunga jong, houbung mite jousen, kabonchauvin phat kanei un thu kasei thei pouvin, hijeh chun houbung mite jouse thalhengin, kangailut nau le kajanau, Pakai Jesu Christa minin salam kahin bol un ahi. Ajoin haosapu in themcha khat ahin seitan. Tunia hi aman ama thusim akisei ding chu, tahsa lam thudol a sei ding tamtah jong anei ding ahin. Ahinla, houbung phat ikipe ngal ahi jeh chun, chomcha achanchin thu neocha kahin tahlang nomin, Pa Haokholun le Nu Lamkhohat hi kamasanga hin seipan asei tah ma bangin, Zalenbung a Pakai kum 1970 kumin ana kicheng lhonin, chuteng le Zalenbung a nomtah in ana cheng uvin. Achomlam tah a gasei dingin, inchen louchen ahilouva le, mihem hi idam sunga hi, chate naote khonung hinkhoa dinga semlou akhoh jeh in, gal le tol ahilouleh thil dang dang jat chom chom ana um jongle, Pathen in chulai muna hi cheng dinga pha ana sah jeh in, Zalenbung kho ana chen sungin, akichenna hon phudatna, dan ngai kichen aum talou, Pakai lhacha, Pastor Holthang Haokip, ama khut a Pathen ngansena jal in dan ngai kichen ana bol lhonin, chen louchen kitup le khonung hinkho chate semtupna dingin laimun hi ahin jon lhonin, Hitichun 98 na pat tukum Pakai kum, kum 2022 chan gei hi alhavai umlou helin Pathen in ahin chinghon in, hiche lai sunga hin Pa Haokholun ama hin khosunga u le nao, loi le ngai chang toh, khopi sunga toh thei chan ana tongin, kalah teng le houbung sunga ngansi dungjuiyin panmun neo neo chu ana tuh in, Nu Lamkhohat hi Pathen jalin, chulai muna hung chen a pat tuni chan gei hi ong man louva Pathen in alen aneo umlouva alhachan atong dinga, numei hijongle ama toh thei bep tong dinga chu ana ngansi dungjuiyin, tuni chan geiyin Pakai lenggam a tohkhompi in aum jingin. Hichan gei mi tamtah in amu nom mu thei louva aum laitah a amanin Pathen in phattheibohna hon, akichenna hon, kum 52 chan gei damsel a ahin man hon a, vetton thei tah a tute chate a dinga, kilungtoh tah a khonung hinkho chan gei a dinga vetjui thei dinga um hon hi houbung miten jong kahin kipapi uve, ti chu amani ang le ahung kikhom nu le pa, loi le gol, cha le naote ho, chuteng le eichinghoi, eikaihoi uva i Pau Pathen angsunga houbung pumpi thalheng a kahin phondoh ahi. Hijeh chun tuni in amani kum 52 chan Pathen in ahin puina hon, kipa vetsahna in houbung miten jong thilpeh lentah kapeh nom uvin. Hijeh chun hiche thilpeh hi langkhat a agel theilou dinga chu imacha hilou, thil neocha hi ding ahi. Amavang van khopi theng, van Jerusalem ilhun tokah seuva dinga Pathen in eichinghoi diu, eikaihoi diu, eipui dih diuva eipeh u Pathen thu hi kapeh nom uvin. Hijeh chun katohkhompi houbung secretary pa in hin choi intin, tunin amani jong hung dingdoh hon intin, hichu hin pe hon inge kating, houbung phat achaina ana hi pai ding ahi. Holy Bible khat kahin peh u ahi. Thil jouse lah a aman tampen, chuteng le aman sangpen, ngailut thilpeh a kahin peh u ahi. Avel vel a kadin sangin nei ngaidam un lang, ken jong phat kanei kit nom thotho ahi jeh chun, insung lang thudol a ken jong phat khat hin nei pai ngal inge kating. Kei hi tunia hung kikhom chilanga tou, insung mite ho jong hi thathanga lhah dang sese, neo lang sese hin koi bep hija iti mai thei ding ahi. Naote ho dang sese abang le kakiphun phun uva abang le hepu iti loi aum in. Abang le hepa iti loi jong um kit nalai in. Tunin avel in kiphong kit inge kating. Kei hi tunia kin nei teni, adeh deh a kin neipa, anaote numei, anina, numei anina nu loipa chu kahi. Amin Lhingkhohat ahin, Lhingkhohat ni anei uvin, apa neopa cha numei khat jong Lhingkhohat amin, chuteng le ama sopinu Lhingkhohat aum kit in. Sopi cheh hijongle ama sopinu, apenpinu toh hin kicheng kahi ti chu kaga seidoh nom e. Hijeh chun tunin ngailut thilpeh in ajo teng le kanu hin asopi ho chang sese toh ama chunga jong thilpha bol nom u hin, hijongle hiche chu amaho bol nom hitan tin, tunin kei jaona kaga bol nom u khat aumin, chuni dinga tuna hi lhenchil kahin bol ding ahi. Hijeh chun, akinepna lhunglou jong um maithei intin, ini kihet them diu ahi. Tuni kin ibol lonau hi ajo sangin Pakai lhacha Reverend pu in asei tan. Tuni kin hi naote ni Ngainu le chuteng le Mamang jal a kin loupi tah hi kitongdoh ahi ti chu ahin phongdoh tan. Hijeh chun kipana jal in ani hon a kahin minphah vangin Mamang hung dingdoh intin, ani in pon khat hin silpeh le kipa um inte. Ahung dingdoh hi kaloinu ahi. Achunga chu banpi, banpi. Banpi, atai chu lhepmin lou banpi. Abanin, Paocham tua numei se iti vang uva chu, numei umlou a le mihem hi gui kisem thei lou ahin. Hijeh chun, tunia kin neinu U Lamkhohat hung dingdoh le kipa um inte. Abanin kachate ho, Mangkholen, Lungkhosei, nangho jong hung dingdoh pehpeh uvin lang, napi le napu napeh diu chu, kei kadin pen in, thusei um talou ding, nangho ding jouse, ti goma kasei ahitai. Hung ding uvin lang hung kipeh leu chun phante. Chate Manglen le loinu, chuteng le Panehte, chukit le Thathang, chule Seisei. Che jeng ta, che jeng ta. Eini kin kichai ta chu. Tua hung dingdoh ho hi, insunga numei ho, chate ho, hung hi kit nai te. Ha? Aneopen nu chapa loinu, hilanga ding khu kei chanu ahi. Tapon kilah ro khu kei chanu ahi. Ahoi apha jong ahipoi, ken jong kapi le kapu. Ponsil khat khat silpeh ding kati le kagel le kei jong chapang ho sese in kanu jal a kona chu amoute sese in agilkel adongchahna tuidap tuilum adon hun ding, adon hun na ding. Atute an geldoh jing kei hun na dinga chu kahin bolpeh u ahi. Chi. Bana hi Luminsat loinu ahi. Loipa hi sepai pang umlou ahi. Ken jong chang khat chang ni kahin seinom in. Tuni kapi le kapu kin a hi, kaloipa hung jou talou jeh a chu ama khel a kei hung ding kahi in, hijeh chun amani nikho ahi jeh chun kei in jong pon khat khat cheh hin silpeh ing kate tia kahung dingdoh ahi e. Abana, Papau le aloinu. Neikim, Neikim umlou ham? Chochoi. Kei kadin pehna phat lap lou ana um kha taule, phat achan ule, aphan chan talou jongle, peh thei phat phat ana kipeh diu tante. Houbung phat kahin lahna hihen lang, keima insung kin kahin bolna hihen lang, chate naote ho, ahiloule tute ho jouse a dinga kin hung kibolna ho, kino tah a hung kibol ahin, seikhel, bolkhel, apan le, ahung kikhom mipite ho jouse, Pakai Jesu Christa minin kingaidam ute ti chu kahin seidoh nom e, kakipah e. Tu chan ihung chalhah nauva, houlimna nei ho le, kipa thilpeh in bol ho jouse chunga kipa thu isei uvin, adeh in Pu Head Deacon a kona, houbungte thilpeh hen lang hijongle, chuteng le, abahkai a, ijat ham khat in bolhah peh uvin, kipa umin, ama chunga kipa thu isei uvin, tuhin, vahchoi la eisahpeh ding u, nungah behseh nailou, chanu Hatneilam ama na kou tiuvin, chujou teng le, kin neipa, tuni kin neipa Pa Haokholun in, aman phat in manpeh kit diu hin tin, vahchoi la sa ding nu, phat ana peute. Leiset hi aloupina le ahoina toh hulbai ding, sit thuneina Pakai jin cross chunga ajou suh tai. Koi hijongle atahsan jouse hinna dingin Calvary cross chunga lhatdamna kot ahong tai. Migil chihna le thepna, houna hatna, boltheina, chamthei hilou tonsot kou, Pakai jin eihin pe tai. Kin nikhat le leikhul jin, nahi kachai suh a, katonsot van in nom, alen ding einem jinge. Vangbohna sim jou lou, nitina kachan ho hi, Pakai a kon ahi, keima thep vang le hat vang hilou. Ami ngailutna le khuto jal bou ahi, keima thahat le thilbol theina vang hilou. Kahin khankho jeh jong twi mei bang, chomlouva hung bei jing thei. Hijing jongle Pakai jin, nitinin eiveng jingin, hampa pa bang kahinkho, eivengpeh jing jingin. Thahatna, damtheina, nitinin eipe jinge. Vangbohna sim jou lou, nitina kachan ho hi, Pakai a kon ahi, keima thep vang le hat vang hilou. Ami ngailutna le khuto jal bou ahi, keima thahat le thilbol theina vang hilou. Vangbohna sim jou lou, nitina kachan ho hi, Pakai a kon ahi, keima thep vang le hat vang hilou. Ami ngailutna le khuto jal bou ahi, keima thahat le thilbol theina vang hilou. Keima thahat le Kigel ding nikho hoimo le, nikho phamo hijongle, songdoh le, hiche vel dinga jouvin isei tauvin. Nikho phatah ti ding ahi. Ni chu kipana nikho ahi a kahin sei ahi. Mihem hina lhinglel tah a kihi. Bolkhel, seikhel um jongle, Pathen min kingaidam u ti. Tun, katute, kanaute, si, Pareng sa ding van hung ding chun Phante mipi mu ding. Houngam ahin, Houmang ahin, Doulen ahin, Houjang ahin, Jangam, Jangam ahung in, Pu in ama khu kapute u, Dong upa Khaipao khu a cheng, che in building lum tah asa in. Hia hi ahung jou lou ham, ahilou dammo ham, akisei thei tapoi. Ipi hita jongle, ahung jongle, a u ngailutna a hung ding. Ahung hi jongle, ipi kilo ding ham. Kilhang thei lou ahi. Ti chu kahin seidoh nom ahi. Hijeh chun naote ho hi kikim le pha, pha ding ahi. Hiva hin, alen in, ningkum May tarik 2 in, ningkum June tarik 2 in, i la lha. Ka insung uva, aphamo phathei, akhoh, i vesu u ahi. Ama le, Kikimpa, ajang hi, kithu ji ahon. Tahi ka le, kichai chu akitai. Hijongle, ka lungmon na khat chu ipi ham itile. Ka lungmon na khat chu ipi ham itile. Ajong athi le ajong kisep ding, ahat athi le ahat kisep ding. Ti thuchi ipu ipa nasei chu ka kinepna thupi peu tah ahi ti kahin phondoh e. Hijeh chun ahung hol ho chu hung tahih jongle ahung changse ka kipah e. Naote ho jouse. Eiho phat ni chan setante. Abanin chanute, ichanupi khoi ye mawa hai tale. Ma khoi loina kana kana Jesu khangte. Loina seta la aga. Amu tang mayam jing na ba, lengbi ra o. Tuchu ho. Koite chanu, koite chanu jong kati poi. Chanu hung jouse, hung dingdoh chan ti kasei nom e. Hilai a chun kasei nom khat chu, boinu jong nahung ding ding ahi, kachanu nahi, nahet ding khat chu. Nakilal se lou ding ahi, ti ahi. Hijeh chun chanute ho nabon uvin hung dingdoh uvin ti hi Pakai min a kahin tep ahi. Nu ni amen. Ni kah chun jouva chu boinu, alen loinu kana sei ahi. Hilang jong boinu khat ana um kha e. Hijeh chun ana king an sei kha hon natin. Hijeh chun hiche boinu jong chu hung le chun phante. Thil chom a nagel lou ding ahi. Boinu ni na naman jeh, jouva kasei chu boinu a jeh khu ahi. Hilanga kana hetthem lou ahi. Ma khoi si eigi loina, ichanupi ngak tani si. Eigi imung gi. Lak te bana khara ko ngai u le. Adubu la i sa asini. La i ba mayam na. Pasal te ho. Kachanu te ho, ji te ho jouse, jachat lou ben. Hilanga hung dingdoh uvin ti hi kasei doh nom e. Tuna hung dingdoh lou nom uva le. Najinu kalahpeh ding ahi. Kahin ka chu kathu thu nai ve. Hichang thum seh seh hitam. Pang hi ve ta, ole. Ye, icha nupi, ye, chui tante. Abana, katute phat hung sot ding ahi, ini ngaidam diu ahi. Jamthang, Manglen, Seiboi. Sasat khel a chu ajinu nahung dindoh le he. Sasat khel a. Paokho. Ita, adang hina kisel mang jou kei ahi ba. Leo len la. Ama khu, he lai lai le. He? Nge. Ka selpi sungkon jouse, bon hung doh soh kei. Ka tute jouse, ka selpi sungkon jouse. Nabon uvin hung vo. Nang hon dei, nang hon lou lam mo. Paulen. Alen, alen. Le, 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 selpi sungkon hi behseh hin kiha hoi ra tan. Achapa phat le kibol nan. Kihoi thao ta ding te. Hichan hi ka selpi sungkon ahi. Hiva sakhao kipoh nu ipa hi, sepai a pang ahin. Asapa uvin, suti ape in. Hia chu, hung thei lou ahin. Hia chu, an ipi ka rinsah. Eiho, hichan chu hitan te ka kipah e. Abana, tului la kol thi. Thongam, hung dindoh, hung dingdoh hanu. Ama hi ka nisonu cha ana hitai. Anu jong chu keu mama ahi. Kei insung mong mong aloi lou vang uvin. Kei ka nite mong mong ana hi e. Hia chu ipi ipi kibol jongle kasuhmil thei lou ahi. Ama jong ingailu nau de ti hi kageldoh in. Soyang jong hung doh in lang. As, ita kisel na hi. Soyang jong hin. Hou jong hou thim da hi tam ti. An chen hi hoi thim phet na hi. Pute kom kiche hen nang. Hero le, sum le pai thum nan nei te ta. Khel ahi jeng e. Tongkam jong ahi ti ma cha hi. Amaho hi pasal li ahi ve. Khat nu a puma nga ahi. Khat pa hi adam mo nam tapu. Ta hi thum ga te am hi ve ti hi kasei doh dum hi. Soyang ahin, Tongkam na ahin, Ngangam Thongam ahin. Na pute na suhmil lou ding ahi. Nang hi akhang akhang a, ini kihetto akhang akhang a, mangmo dinga, midang hile, Soyang jong hi amin le alu ding tai. Napa neo chu kei toh min khat pu kahi. Khang ni chan gei na la hi, hijeh chun keu in. Imacha na pe jou hi na nehsah jou hi jong le. Ka lungthim uva ka geldoh jing kei ti hi. Kan phondoh ta hinte non jong. Lampi lamkah lah jong i kimu le, hepi hepu kitiu ti. Akoi hi jong le. Hinkho i mat diu ti hi. Kan seidoh nom hintin. Adeh da Ngangam in, naote hi phatah a na til ding angai in, mi upa akingol le, i naoten ipi athei ding ham. Nanu hin lai in, hin pui vo kati le, henge henge hepu nati. Ahenge amathah in. Amlou nin ka ram mo in, ka ram hon in ka hung jou tapoi. Ahivangin, na naopa Mamang ahung in. Ahi ti hi ka sei ding ahi. Chule amaho hi, Naote jong nahet diu ahin, itu gil lai u ana hitan ahi. Ti chu kan phondoh ahi. Hichun hichan chu hintin, naote ho kasei bangin, khonung teng le kigeldoh jing hite ti hi, kan seidoh nom hite, hichan chu hitante. Chule, keiho insunga upa ahin, ima jouse a, insunga thu ana kiseisah, chamna hen lang, kipana hen lang, dan hijongle, ana kiseisah. Kikimpa le Thathang hung dingdoh hen lang chule, hi u. Hung dingdoh. Seithang. Athang. Pa hung doh. Athang, Seithang, hung ta. U Jamneh chu um ahi. Kei tabang ahitai. Nikhat in Mamang le Chinkhoja nan pu le kati hi. An that lal khat hung tan tin ahung tapoi hi. Abana hi, Kikimpa hung ding ahitai. Hichun ama hi athi le hin kikah a hi, Pathen in alungset a damna pen tin, u le nao toh lungmonna hen lang ipi hijongle, ama hi ahi ding ahitai ti jong kan seidoh nom in. Hiche Thathang hi le het ding chu, oi Pu Khaithong chapa tahpi ahi. Anaote ani sepai a pang cheh in, keiho lah hi amau hi a incheng toupi le ahitai. Achapa jong sepai army a pang kit. Achanu khat jong, Mary jong, numei police a pang in, numei ho hi kisim da tante. Ei a hitalou. Ahile khat pa hi, khat papa hi ahile police a SI ahi in, Lamka tou ahi. Ti ahin. Hia chu, naote hon, nahet ding chu, nang kei kiti lai seuva chu, ikhentou lou diu ahi. Khat igenthei jongle kihoupi, khat inopsah jongle kichetou ta ti hi kan phondoh ahi. Hichun, papa ven jong, na le na Pa Thang hi, noi hung poh thim man nai le, keiho loi hi, ahi macha nim hon hi. Ama vang chu, nabol khel uva nai le, nahsat nante ti kaseipeh nom. Ajeh chu keiho kam lou le, nahung um lou ding, government service neocha natoh thei, natoh lou ding ahi ti hi. Jouva thupi pan asei chu, nakimelchih lou ngai ti hi kan seidoh nom ahi. Hichan chu kan seinom hintin. Tua hi, kanu lampa, Hailei a haosapu le haosapi. Ahoi, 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 mani hung dungdoh hon. Hailei a haosapa hin, ding hon tau chu chu khongai hon hung chan. Jou phat le. Jang haosapa hi, amin Letthang ahi. Lamkhat dinga jong hi, Chunneinu dinga jong hi, apalen cha ahi tauvin. Ahi. Hia hi, ama hi, hilanga khu, a incheng peu le, alou cheng peu ahi. Achanu, achapa jong, amounu jong, dangka lakh thum thum kisun laitah chun, achang um jouse, akhe jou kei hon, ajoh jou kei hon, amani jong apang hon tai. Anu channa, pa channa, asolona ahi e ti hi kaseidoh. Chule ani channa, keini hoi kagenthei a kahile, ahung hung ji hon in, hung ve ji hon in. Kadam hoi hoi ji hon in. Ahia chu, mihem ikipa le damna ahi ti chu, ahin, amani jong, keini chunga hin, ipi ipi kathum hon jongle, itpi hon lou ahi. Hichun igel lai le, nu lam get kahiuvin, get la. Ngamthang upa Seikholenji nu um tapon, mi ni mi thum um tapon, tahi nga um nalai uvin. Hia hi kanu lam chauva, katam behseh e khat u ham kakiti vet thei pouve. Anai le nai ti dan a hi, Keini kihonu lamcha li hi. Kin khat lam le, ka kikou jiji uvin. Adang ho jong ithei pha behseh pouve. Keiho, ken jong, ithei pha lou le ipi khoh behseh ham kati ji tai. Tua vang hi, Mamang ja, ama sot tho hi jong le, kok ta toka sot tho jong le, gari khat ngaito ngai e. Napa kei hi, lampi lamkah la che thei kai tapoi. Gari tang kha hen lang, alung man mang chu, cheng a cheng bik la che hi. Ama vang mel seta kathi ding chu dihlou ding ahitai kati ve. Tuhin, sot tho ding hai, put tho ding khat, atoh le ti hi, kaja e. Alim jong kamu kha pou lai e. Ai, sot tho hen nang tol tho ding hi jong le. Ka kipah behseh. Hichun Mamang le Ngainu chunga, ka kipana kan phong e. Nichun tin kanu lam teni jong, damsel lhon nang. Tahi, ahung kho le. In lhon lhon le, kahung thei ding ahitai. Thao sunna hi, amani, anei behseh lhon lou, isunpi lou le. Chang ka u lhon a, ka u lhon a, thao ka sun lhon. Khoh tahi, an olmo lhon tahi, ti chu ahi. Ka kineppi peu tah lhon le, ilungset lhon le, ikhoto lhon, amani ti hi. Kan phondoh hin tin. Hijeh chun ipi hijongle. Tuni nikho a hi, kanu lam teni. Sa hung nen nang thao chat chun ti nahipoi. Imacha hi ahipoi. Hijeng jongle. Kingailutna vetsah in, in hung lhon kiti ahi e. Hiche chu kan seidoh nom hin tin. Mihem hina isei khem le Pathen min kingaidam ute. Kei, hichan chu hin tin. Na kipeh nom nom, sana na kipeh nom vai. Kuntum vel na kipeh nom vai, na thu thu tauve. Hichan chu hin tin. Ka kipana. Kan phon ahin. Alhing lou jong min tin hijongle Pathen mina kingaidam diu hin tin tua hi kan sei kit in lai. Tuna ka sei lou le, nil la ka sei lou le ahitai. Hilai a hi ka hung, Simol khu ka hung, ka hung. Phoisanbung loi khu phailei ka cho ve. Ka cheng. Pu Jamthong ni. Ka tu Ka nung nan jui le he ti, vohcha khat i lha lho e. Chapa kijui ta bou le ta, i penna, i pute ta kan jui le. Themput le. Juro nan thu ta nai le. Ka kinom le ka vin pu Mangon in, an kichoh lo ta e. Amin a choh phat a chu anei na ju le, en ipi kisei ding ham na. Ahile an chapa jong chun, kei gel dan a chu. Cha tam cha jong um, khat chang potdoh hih bou, hitum hung te tin ham kiti ahi. Imacha khohsah lou. Ahi phat a, hicha chu tini, houpu jong jao hi. Ham polou ba kamara kan khel peh u le. Hicha hin, hava ka pi le ka pu hin. Hilang a um khom taute, ati hon. Ka nu na sei chu ipi ham ta le. Mihem in, chaga. Inkote akivel le, akipalasi, akimilhing jou poi, pute le nite akivel le, akimisuh e ti hi. Hoitah a sei. Hiche chu, hilai ka lhun uva sei, khula jong asei. Hia chu, hiche dungjuia chu, ka pi, ka pu in. Asei phat na chu. Noi lang pe jong ka che. Kan kot jong tamtah che ngai ve. Chulai chun in mun khat sa ngal jong kiche jou inte. Ahivangin, TSP thusei chu ka geldoh in, hilai ka kichon lha tai. Hiva ka cheng tauve. Ka pi ka pu jong, lungset uve. Lungset pou te pong kate, ka lalnau ka pannau va. Ve uve. Hijeh chun amani chunga ka kipana kan phong in ahi. Chule Gothol a haosapi le haosapu jong. Taimo ponge ani nu chu keiho sah le lhang ka kop jeh u chun. Ka jan man pouvin. Ana kito po hon in. Chang kap lhanga hoitah a kihagam. Ana suhpi in, haosapi in jong. Ana honpi in, ana jan in ahi. Pute lungset nau chai gei cha hin. Hijeh chun Gothol haosapi le haosapu chunga jong ka kipana kan phong e. Ama jeh jong ana sei uvin lang. Hia chu. Cha tam cha hen lang, changpah mi cha hen lang le. Kin khat kanei ni la kasuhmil lou hi. Hiva kapu jah a kasei. He pu, kakin ni le kapi toh nop lou le nom ponte kati chu, tunin kipah tah in nop man ahi. Chuche chu hilou le, kalung hi leng thim ding ahi e, kajou sei pong kati. Hitia ikiopto chan chan ahile lungmonna lhamonna ahi ti ahi. Tunin kin thempupa in asei ho jouse adih e. Adih soh kei e. Ama hi sahlang a patsah a KBC mission a ana um a, khat pastor ana hi. Angailu lou koima cha um ponte. Kei tabang lou va ngailu ponte. Ken kasuhmil lou ahi. Ahile, tuni chan geiya ama hi kimangcha hi. Amun chom chom a program mun jong, aman jong ingailut uva hung ji ahi ti hi. Songdol ngailutna, houbung ngailutna jong hung ji ahi ti hi kaseidoh nom e. Chule, mihem kiti hi, ichenna jol le, ichenna jet le vei khu toh ikilungtoh le, lenggam ahi ti hi kaseidoh nom e. Hia chu tuni chan geiya hi, khetsum pa kalah sah lou a jong kakoi lou ahi. Ajeh chu ipi ham itile, nikho nai ta. Cheng khat kabat jeh chun gamtin kagei ding ahi ti hi kanom e. 1998 kum February lha in, Oipu Holngam, Oipu Linsei in, Gambih number 4, The Bible Camp bol uvin. Ken jong che le che lou ding kahisah. Chang katah ahi mila. Kanu hin, inlhang langa, hon le kabol le, ju lei khat ana kap lha in. Hoitah in hon in katah ju. Kache le sa chu kaneh le tui ahi. Ama hin, nache lou le thei ponte tile, kache lou mai thei ahi. Nache, nache, nang kihel le nang thu thu tile. Ahi che sei tahtah chun, kalungthim hi ping atin, toh tah kasu. Ahile, ahiphat chu Oipu Holngam in, kakipat nalhah uvin. La kasa uve, najaona lam ti khu. Kasa u kaboncha kemi atam atam kai uve. Ahile, ahiche chun, Oipu Holngam in asei in, phaten ngai uvin. Chate naute. Kipgen ho Pathen hou hi, meng jamai phet tabang ahi. Acha chu kai acha thim ta chu. Haokip ho Pathen hou hi li sin, kihe ro lal tabang nal jat, ahivang kile ro thei lou tabang ahi. Kagel gel le, hijong kithim dan hi chu. Oipu Holngam chu, tuchan geiya kasuhmil lou. Vannoi leiset hi, mei a kichai lou ding ahi, tui a kichai ding ahitai. Hem le thal, neh phalou, chah phalou, a kona mihem hung thi jou ding ahi. Hiche la najao lou dingin, naheng nakom. Eng sei nahilou bol hih. Ju le sa aphamo lama kidalse uve. Tutia le nathesa le, leiya aphai ti chu, vana jong aphai tai ti hi. Isei pen, tuni chan geiya kakimelchih kei ahi. Hiche hi kakimelchih. Mi khat kalhaset sangin kei jong lhaset lang kakilet thei joi ti hi kalungthim a cheng jing kei ahi ti hi kaseidoh nom ahi. Hiche chu chun hin tin. Kanu hi, kei hi, kei le kalompa hi, ngelchang tam kahi, numei hel jong kahi hi. Kamadona hon kum, ahita hi, kahon mi nungah kahel che che jong kahon poi. Ama jong tema ji neilou ahi. Chilkho pen jou nungah hi, hiva hung ji nei ahi. Haibung a kache le. Kum hi kum ahi, Aizawl loi pahcha an bol, an kai. Kai ti vel le, kei a ding mong khat nam jong kati. Kamit a chu le in. Adang kagel, kalungthim a chu kagel lou ahitai. Adan chu Pathen in kei dinga nasem dan ahi. Mi ding chu hoimo sesu jongle, atut hoi kei in kamu. Aman jong kei chu, joi o le pu se na ma va, adih ahi. Mola hi, lou va kai. Ve le ve ngam khat, ve lou, tucha khu a tu, a khot bang ka in thim ve. Ahi ta chu, ka hung kingailut lhon le. Lha li lha nga lang hi ka tutum lhon. Midang hi le o, kholai leng ding. Ahi chu lai ta chu, ka pu teu, Haibung te, ka upa teu le, keiho chu, ka kitu mo thim ja, sem ka seidoh lhon lou. Thip bia ka man. Nikhat hi, anu le a u te ho, lou lhang a kona hung suh. Ahung suh phat in anu hin. Noi langa ho chu ahel dan hung ti dan. Kipui ro loi chong u, ipi na bol bol ham ati. Sei sei jong chu mi nu ka kipui di ta chu. Na ka tho tho. No si sei la kei pra ka ka di. Phai phai ka ti. Ajing ma na kan kilhoh mang doh le. Ka mo mo sang a tu te ka. Tu ti pha la ka che le. Na lungthim vang pha tho ve na ati. Anang ni sol le chu ka che lou le, ipi ba ka bol dan. I sol le chu sot ta pi ka pu ti. Ama hi alung alung kho e. Alung aphat bol le, chom doh a bol mi bol le kho e. Ahi jong le. In chenna, lou chenna, agut jeh na. Ka ron se poi. Keu insung hi ka nun ju na ne. Pathen hou tabang, hou lou tabang. Ka na hi kha. Hijeh chun ken jong ju ka na chep ji e, Pathen hou a kium vang la thei kium poi. Ama hung lhun chun hoitah maicha man sem. Kum li hai kum nga lang ham, chin khu pen jou a khu. Lou lam in lam thei lou a, ka len ahi tai. Atu tia chang sa ho jong kai le, kul set sagi. Ka jao. Heva chun, suh kul pen tha chu ka hi ji ji. Hei chu ka jao le. Ta, Mamang le Ngainun keini ngailutna hi, di ka sai. Numei ho chu ka deimo na hi poi. Mamang hi jingkal vaiham te peng in. Nuvei lam in. Pasal a peng, pasal a peng te, ka tahsan lou lai. Ahi lai cha hi, ka hung ven hung ven ka ve pasal in. Leitol a nang ka lem. Ka lungthim a chun kul set ka kibol e. Tun Pathen in pi, ruman tamtah ka nei tai. Hia chu kingol sah thei kai tapoi, ju hi kingol ta hen ti hi. Ka hung kigel lhan cha pat sah hi. Pathen lungsetna na. Tuni chan gei ha anam lang ka ja anam lou tai. Ti hi Pathen in panpi ji ahi bou ve. Hichun maicham ka sem teng ule, houpu Mamang ja sa. Ka hul ngai tah, ka ru tah toh kikhen ka hin nangho jeh a. Ka masanga ju le sa na bol lou ding hi ka ti e. Ka mu lou ka bol le vang chu ka thei e. Ka mu pet na vang chu bol lou e. Su i e. Masang lai sanga tua i lungset na hi sang jeh mang lun le he pai, e ta da ba na. Ne thei in pupi le chapang tabang kita chu. In pupi ni le hun ei jong kimu e hi. I pupi lou ni le kin u tabang khat hu kim. A kho kita, sin ha thim dan kita chu. Hijeh chun ka gel le, hahsa ahi. Ka an nei nu jong hi, insung Pathen houna houbung sunga hung pengdoh ahi chun. Achangsen hon kai u. Houpun ahet ding. Absent lou tut kai kai kong. Kei jong na kai poi, nai poi jong tilou. Hitabang hin khat mangcha ahin, hichun ama jong hi ken ka pachat ahi. Midang khat toh kicheng kha leng, kei jong sot a ka thi ding ahi. Ka jouse pum a thi ding kahi tai. Hia, kahi ti sei, ama hung kile sa mai thei in tin. Tahi ka sei ahi. Ka pu teu, Mamang pu teu hi, mi toh sa toh jal jal u, mi toh sa toh bang hen lang, mat le mol chai jong le. Mamang lung, atupa lungsetna hile. Vohcha khai thapi, vansil khai thapi. Ka chaisa jong le 10000 beh ka pupi ding. Damna ka kithum u na. Ti jong chu ka gelna lai in. Hilang thu kisei le, sei so luchang te ke nge ti. Luchang te ke jong hi, dimset nai ta hijeh chun, anu lam, nu lam teni. Na che kon na pho hon ding ahi. Koi pa ham le, amauvin kosi hi, na toh ha nei. Alungchang kho ahi. Alhunna jouse vang mo mi ampoi. Seiulen te Ngamthang te jong. Akithupi sah kei uva, nuijat um tah thu ahi. A u nu lhun phat na, lou phung a kal a ipi ipi ham bol le. Pathen in phattheiboh uva hung in chengdoh ahi. Hitobang dinmun chu ahin. Tila chu pasal jong hi numei umlou phat le, nu lam hi gamla jep. Tua hi kanu lam nu um talou jeh in keiho jong kamo che tapouve, amaho jong ngailu behseh tapouve ti jong kaseidoh nom e. Hijeh chun Hailei a haosapu'n kanu lam pa, kanu lam nu hoitah a najan ding ahi, kati chu althakhat a kasei ahi. Ajeh chu ipi ham itia le, numei kiti hi ahoi hoilou thil chom ahi, isen ji chu. Midang toh te thei poi ti hi kahin seidoh ahi. Ipi hijongle, kathusei sot ahitai. Kapi jong hin abang le kapu hi, Malaysia che ji, nungah hel a, ana koi kha ni jong. Ama jong hi mi ummo, mi chom kha na hi. Keini pu cha hi ni til til jong chun hitabang hin khumang ding jong chu kahi tapouve ti jong kahin seidoh in, lungmong sel in. Chingnei nu jong, Malsipi jong, thipbeh in hung tan ti hi kaseidoh in. Hijeh chun, ipi hita jongle. Kiginmo uve ti na thua kasei. Kiginmo nu Pakai kiginmo jong langkhat hi lou lou ve ti hi. Nahet ding kati na nom nai ve. Ti chu ahin, hijeh chun. Keiho Mamang hi phone a kichep chep le mi khat hi ton phone kichem kha dan. Ahile Ngainu, hepa, chu pa khu aphai e ti. Kei jong Ngainu ka mai kaphoh poi. Nikhat a changseh a Mang totna natong. Totna natoh le, katotna ti chu hin tahsan nang le chun. Ipa chu nakitha hon de kati. Ajeh chu, imou jong amasa kei tilou hi, adang hi, mou dang kinei le, ipei thang diu ve. Ti hi kei kalungthim a kaphoh le, Mamang a thipseh. Kakipana khat e. Ti chu kahin seidoh nom e. Totna kona tahsan hung lengdoh e. Ti e. Hia chu Mamang hi. Kachate hi, veikhat chang kavoh kha lou ahi. Mamang jong Houpu jong, numei ho jong veikhat chang kavoh kha lou, kakam a kahil tho ahi. Hilang kaum kah in, chate keiho la kha chate tam a tam hi. Chate thang kakithem chu hon e tile, Houpu le ama hi neo sa sa kana lai. Helu nang sung tha te a cha kha na puro hon. Ahi jong chu kan ko va cheng te ana kila ne lo ki. Kei jong hi koi jong na ram kati le. Houpu hon ka u ta ta chu la ati. Kei jong ka. Ta jong ka gel le, ka vet le ka lungset lai. Ka sem lou thi chan le ka lu um ve. Tu ka le na bol lou dam. Ta ya to ve ni ka yep. Hepa bol ta pu nge. Apharap ve e, cha pat sa. Ahi chu, kathusei ngai jeh a, tuni chan gei a, vangpha ti hi kahin seidoh nom e. Nu le pa ten, chate lungset ding ahi. Tute lungset ding ahi. Nilhum kon a kihitai. Bolpang lep ding ahi kihitai. Hia chu, tu le cha ngailut phat ahitai. Gilou le hen. I bei nikho le. A koma kap ding jong koi, i koma kap ding koimacha umlou hi. Buru cha loi, anam se ti loi, dimset ding. Hia chu, kasei ahi. Ipi ta jongle. Tute ho kamin pha soh kei uvin, chanute jong bon kamin pha soh kei uvin. Tuni nikho a hi. Kakipah behseh a tamtah kahin seidoh ahi. Kapi le kapu, haosapi le haosapu umin. Oi, Pu Haman ahin, Pu Ngam jong umin. I vet le, kipah lou thei kihipoi. Tu khang kit le. I va kho YPS u kithei tapoi. Hia chu. Mi chu tamtah kikou. Aboina nei a hung lou tamtah min tin hijongle. Kioimo ponte. Ti chu ahi. Songkhol toh ka an cho uvin. Ka poh ngai a, tabang kia kha lou chu. Ka lung jong kirang, ka tha jong sile. Kei a hi simple. Mi bang kithupi sa hi kai poi jong hi jo a kinga nga le ka koi lo le tai. A nu nu kia thi. Ahi. Hia chu ipi hita jongle. Damsel u, ka pi ka pu damsel nang, Pu Ngam jong, Pu Ngam jong hi. Mission nei le natong ahi, ka jouse pu. Akichou jouse, husite khanlou jouse. Ama in ahi, anchang khu geiya, asun lhah vai kihon ahi. Hijeh chun Pathen phatthei boh in naote ni service abol in. Tua jong che in asah ahi. Tulang ka vel ka pu jong kiletsah thim. Anang jong hai akiletsah ham vang ka thei poi. Ahijongle ana kiletsah jongle khoh poi. Ama le kei kiletsah jongle phat um tapoi kati. Ahi ti chu hintin. Hijeh chun ipi hita jongle tuchung kin a. Nikhat hi Mamang teni le Ngainu le kachanu Tahpeu. Amaho loi hi akihousa cholchol. Lhanglang a lenglha. Hitabang hi ahin bol u ahi. Hiche abolna jong, kanaote ho jong, katute ho jong, alhuh bu aseng cheh uvin. Agangpao jong nasatah in asupui in, Jamthang jong nasatah in asupui in. Ahivang bun phatdoh chu amaho li ahi. Tuin kah chun kavet le, apanna chung chuna lupna kanei. Insung lupna hoi koi a le, ipi kagel ta ding ham, kalhi hung chomdoh, kalhi su le. Ipi nabol na ham ati, hiche nu hin namu kasuhlhah ding ham ati. Mu suhlhah ding ahile vang ngatang e. Kakipah behseh ti ding ahi ta. Hitabang a chu ama hi luchang tekeh le mu suh hi ama thaneina ahi. Hijongle asei nom nom sei tante bol ma bol chun ding. Hiti chu ahi. Hia chu, u le nao, nu le pa te, pi le pu te, kalung among lheh. Meitei gal, Meitei ho in, kamu la dia ta kicha kei. Iphat le koima chan, imai lo lo ding ahi. Naga gal a genthei asuh thu jong, akhang akhang dihlou jeng se nabol ding uva genthei thu. Jale jalou le. Mi phate khu chu imacha khoh lou ti jong chu kasei doh nom. Hia chu lungneo lou ding u, ikhosah ding u. Chaga Pathen in ithutep u chu tulsun tong neo nati. Ha toh ai ko ha neo nati. Ti hi kasei doh nom. Hijeh chun keiu lah hin nga ngam hi official ahi ve. Hoitah in vale ja um tah hi chu. Ama hi kakineppi uve ka insung uva. Ipi hita jongle. Hiche hin tin, conductor pa koma kahung taonau chu. Kikim pan themkhat kasei nom te, ama sei nom phat le, kana lam teni phat hin pen nang. Hiche chu tuna kaphat hin tin. Mihem hina, u le nao tu le chate, haosa ho, lamkai, kin thempu ahin, conductor pa ahin, kasei val, kasei khel. Um jongle Pathen min in ngaidam uvin nang, homthom in aphat sot tah kahin la ahi. Kasei kha um le, tu le tonsot Pathen phatthei boh tauvin te, kakipah e. Amen. Amasapen in, hitabang phat pha eipeu, i Pathen u chu thangvahna ipeuvin ahi. Tuni nikho hi imu theinau hi ipi ham itile Pathen jal ahin, abanin haosapun hiche kho hi ana semin, chea hin kasopipa hi ana chengin, haosapu jalin tuni nikho hi ilhung uvin, hijeh in kakipah in, ken jong pon khat kasilpeh nomin, Paoboi hung in lang, napi le napu hi pon khat hung silpeh le chun phante chea um e. Hilai la. Keiho hi Khoripoh te kahiuve ti hi pi le pu te hen lang ahung kikhom jousen neihet ding uva kahin sei ahi. Khoripoh te kahiuvin, neocha cha kahiuvin. Tahsa langa hi. Tua khangthah lang hung let lou ngal a, aneo chu kahi jeng uve. Ka upa teu, Haibung te toh, Khoripoh te ana kitom mo jeh hin. Kahung kisuhto, kahung kisuhto le, Pa Janghem toh, Pa Haokholun toh, Seilam toh, kei toh. Kakisuhto uva ahile kho helouvin kakidai uvin. Hinkho nomtah kana mang uvin. Haibung lhang, Khoripu lhang a. Kanu Lamkhohat jong hi test kabol uvin. Pa Janghem in letter khat ajih, ken khat kajih. Achutah le Pa Haokholun in khat ajih. Chapang khat kachoisah uva, apuna kagapeh sah uve. Ajeh chu, Haibung ahin, Khoripu ahin, nungah tamlou ahin. Ahile, ama chakhat chu nungah melhoi doma um ta. Ahitin pe leu hen, anop nop reply hin bol tante, katiu le. Iti hung che tam kahe tapoi. Kapa Haokholun hi ahung o den tan. 1967, 68 lai khang ahi. Kanu toh hin ahung kicheng hon tan. Adan tah a chu, lai tah a chu, Khoripu te le Haibung te kichenna di thu umlou e. Kanu kapa teu chu ti kinah nah jeng u hin. Keiho jong chu hiche jal a chu gache kahi ve. Pathen in damna apeuvin, tuni nikho hi ilhung thei tauvin. Kagel a hile, kipa um kasa in, kanu toh hung ding kati le, ami thei behseh tapon. Keini jong hi 2024 kum a khu kum 50 kalhin hon ding ahitai, kakichen kalhon. Vannoi leiset a hin mi tamtah um jongle, kum 50 chan hung kicheng hi ahahsa thim in. Um jongle amang jou loi, amang jou lou tamtah um in. Hijongle kanu le kapan, kei vangin Golden Jubilee kati ding ahi. Golden Jubilee chan anupa koma dama aum hon. Mamang a chingin anu le apa khankho ding angaito in. Tuni nikho hi atheng theng a seng a Pau Khulun in hitabang lung jong gel pon tin, chujongle bol jong bol ponte. Mamang le Ngainu in, anu le apa angailut vetsahna hon a tuni nikho hi abol hon ahi jeh a, kei jong hi adamlou kahi in, sot tah jong um jou lou ding kahi in, katou chim lheh jeng tan. Hijeh hin kahoulim jou le kache tah mai thei ahin. Hijeh a chu Pau Khulun koma phat nin pe ding ahi kati. Mi vangse te, athi bai te kahiuvin. Tutua jong hi, Pa Janghem toh, kei toh, Pau Khulun hi, ka insung uva, ateh loi tah kahi tauvin. Ka pau khat aumin, ka pa Jamneh, adam nalai in, ama la muntina vahle thei tapon. Hitabang chan gei eihin puilhung u Pathen chu thangvahna ipeuve. Insunga hin, Tua chapang ho, khangthah lang hon insung hi ahoina, aphatna lama nahin puilut uva ahile, keiho hin puina thei chan gei chu hichan ahin. Hichan a kahin puina uva hin muntin a ikithe jeh uvin. Tua jong hi Churachandpur pumpi hi kadim oi tai. Ami chu mi thum ham khat kahi. Sadar Hills jong kadim lhai jeng uve. Ahivanga khu kanei vang uva khu pasal 20 khel la kaum lou lai u ahi. Hitabang te, mi vangse te kahiuvin. Pathen in kanu le kapa phatthei boh a, akichen kalhon kum 52 mang thei a um u ahi. Chang khat cha seilou a kile jeng ding chu kanop lou jeh a chu kahin sei hintin. Akilom lou isei kha uva le kingaidam u hitin. Akilom isei kha uva le Pathen in phatthei boh peh tahen, kakipah e. Tuni nikho hi kipah mama jengin, ka u teni hi Pathen phatthei boh achang lhonin, Pathen in damsel a, kum 52 chan dama ahin pui hi, hoiya hung kon ham tile abul chu Pathen ahi. Hitabang phat mu jou lou mi tampi aumin, mu dinga deium, adei tampi um him, asang aja kihin, kimu jou lou, a in jong kimu jou lou ahitai. Ka u teni, tuni nikho a hi, hitabang phat loupi tah ho amu ho hi kangaito le kakipapi mama jengin, ipi ham kajah a kipat in kalungthim jong asukha in, kalungthim akipah in, ahinla tuni nikho a hi keiho kipana nikho ahi vangin, insunga kikim tahih in ahile hiche hi kagel le kapuna in, tuni nikho banga hi insung kikima hitabang phat hi kimang hitale, anop di dan dan ho chu kaga ngaito ahile kalungmit in kamu na hile, ipi ham, hisoh a jong chu thilpha ahitapon, hisoh ponge kati ahi jongle, iti kah le kalhin eidonbut ji ham chu kahetapon. Tuni nikho tabanga hi boinupa ho hi vaihom hihen lang le ti ho hi, mihem ilungthim a na jat jat na hung um jin, tuni jingkah jong kahung lhun in kangaito le, iti kah a kalhin eidonbut ham jong chu kana hetapon, kana hesoh man in. Hijongle nei ngaidam uvin lang, tuni nikho hi aloupi in, tujan a chu hui le go akitho in tabang program hi kimang theilou ding hitam iti jing laiya, Pathen in ni le lha ho ahin soh ong in, boina imacha umna go le mei jong um hel a, tute chate, insung mi eingailu jouse kipah thanom tah a, kakou ho jouse neihung lhahpeh jin ho chung, ahung jouse chunga kipa thu kahin sei in ahi. Tengle, tuni nikho hi ka u teni hi alolhinna hon ahin, alolhinna hon hi hoiya hung kon ham tia igel a hile, ka u tenin jong lungthim hon a nasatah in gel hon jongle, ipi ham, aseidoh nom hon vang, aseidoh nom hon lou ahin, alungthim hon a agel tho hon in. Hiche ho thilpha, anu apa ngailutna neitah a mamang teni lungthim a Pathen in thu ahin sei a, tuni nikho a hitabang golnop, kichenna kum 52 lhinna hi loupi tah a iman hi, hoiya hung kon ham tile, kachanu le kachapa, kamounu ahin. Mamang jong mi upa ti tah ngeina lung api in, eisangsah nu akihi vangin, ipi jouse ahin alungpi in kakineppi mama jengin. Hiche na chungchon a mounu Ngainu in jong, ipi ham, insung a, amajon hi ngailu tah in hinkho amang in ahile, amani chunga jong kakipah in, tuni nikho hi akihi a, adehsetna chu Mamang le Ngainu chunga lunggel ahi jeh in, amani jong Pathen in phatthei boh intin, nu le pa hitabanga kin loupi tah a bolpeh na chunga Pathen in phattheiboh teitei ding ahi ti jong kaseidoh nom in. Teng le ka u teni jong, ka un jong, hitobang phat kamu hi, athi vah ding tobang khat hon akisei jin, tobang chun tukal le nakam a napotsah lou ding ahin, hitobang thu isei talou ding, tua pat a Pathen in hinkho pha napeh hon intin, nadam kum khon sot tah dam hon ti jong chu kaseidoh nom ahin. Tunin, katouna mun a thil tampi sei ding kahen, kahung dingdoh lou um tapoi, hijongle kalunga kageldoh khamkham kaseina chu hichan chu hintin, ka u teni chunga thilpha kabol nom in, ipi hijongle boinu in, thil chu hin choi hen lang, anu le apa, pon khat khat gasilpeh inting, hichu chu kei phat kachaina hitante, kakipah e. Khut beng ute, mipite hon thupha gasah in. Kipa um lheh jingin tua, kin neipa in, phat amatna a, hichan chu phat khat ahung chelha tan adih in, mipite hon phat sotsah jongleu hen, tua hi an neite phat, ichenau phat hung kipan pan ahi ti hi, ina geldoh uva, chai ngaichat u jongle isei kit dingu, chai don kit dingu, achaina lang le, ankong sokhomna jong um ding ahi a chu, thase lou beh a, gunchu tah a, tua hi in neite phat hung kipan pan nalai ahi chun, tomngai tah in pan nalaute ti chu, avel a tepna kanei hi hen lang, tun, tua hi phat thum jong, ijat ham khat aum in hijeh chun, tua hi kin neipa phat ahin, abana hi, kala a phat phep khat hin sol ing kating, Gothol Haosapi'n phat hin mang intin, achai chai le, kin neipa anaoten hin kilon tin, ajo teng le Pa Thongam Zalenphai, hicheng thum chu, kijom thala nahung kilhah diuvin kahin kou ve. Kakipah in tuni hin vannoi jet veiya boina le hahsatna um jongle eiho a dingin kipana le, hitobang kin loupi tohna nikho Pathen in eimusah uva amun tah ilo thei jeh uvin, hitobang phat pha eichan uva le damna pha eipeh uva masapen pen in Pa Pathen thangvahna kahin pen ahi. Phat jong asot lheh tan hin seisot talou ding kahin. Seinom tam lheh jongle, tuni hin adang hin, iga seinom ding jong ngongkai jong um hin. Tunin, adeh in kapi le kapu hi ken deichom tah a, hepi hepu kati kasahna hi, mi ahelou, ahethem lou jong tamtah um diu ahin. Hijongle hin seida tang katin hilang chu, kapu le kapin hethem intin, amanin ahethem pou le, adang hethem hijongle chun kho hin. Chun tuni hin kapu hi kavet la hile, golhen laiya hi kapi sanga hi hoi ding katahsan in, hoi mong mong in. Hijeh chun, masa kaga seidoh nom chu, tukal teng le kikhoma nache teng le, hiche chang sese chu tah jong chu nalha lou ding, kikhoma nache phat le, hiche chu hoisel a nakivan a, houin a nache jiji ding ahi. Ti jong phat masa kahin tep nom ahin ahi. Chujongle, Ngainu le Mama jong tuni hin pachatna lentah kapen, bol jou leng amani jong pon hi silpeh ding kanom in, chujongle apalainu jong hi silpeh kanom in ahivangin, chuho jouse chu kabol jou poi, kapi le kapu hi achung hon a kakipana hi alen mong mong in, min 50 ti hin amanin, 52 jong aman hon ahitan, kangaito hile kakipah mong mong in. Chujeh chun, hung ding hon intin, Songdoh het ding ken pa tabang kahung hi ding ahi. Kei kahung dingdoh song ahi, kei a sese chu hung kitol diu ahi. Phat ni lou sot talou ding ahi. Kapi hung ding in tin pon ve khat in ve peng ting. Kapu pon sil khat in sil peng ting. Aban le ken hiche ho chu kabol jou le, Lhingboi ahin kamounu jong hung intin, Lhingneivah jong hung intin. Ateng le, kei naonu Nemjanga in jong thilpha kabol nom e tin, ateng le Nemjalam jong, chuchang chu hung kitol diu ahi. Chuchu keiho phat kachainau hung hi ding ahin. Kipa thu tamtah kasei nom in, seida tang hi chan chu chan te. Ina hethem diu chu, phat guh dan ithem thei lheh jeh uvin conduct jong adol kal tapon, jou le kan dalhah u jong hung bailam ahin. Hichun amavang chu tua phat kan pepi ho hi, amasa ahung houlim lim hin asei hi, abana hon asei tai tia hi, nakilah soh kei diu hitan tin, chuteng le abana jong phat mang nom tamtah uvin, hijongle kino pou tiuvin, ajeh chu, akin neite bon akino lou le, eiho loi, mi ni kou va, ha noi kino va, ipi phachom ding ham. Tom ngai tah a pan ilah peh diu hin tin. Kipa ama, Pathen in tohna jouse Pathen phattheiboh peh ta. Kipa umin, Gothol Haosapi jong aching mong mong in, kei koma ngailut tah lungset tah phat nong kithum a, acha anao amoute ho ijat ham khat ahin hom tha hin, pam lheh jeng in tuni Pa Nongjai, aman jong phat chomcha khat ahin man nom jeh in, ama phat peh u tive. Kipa umin, tun, abana phat hi neokhat in neite hi, houlim sao teitei ding ti chu hetsa hin, ajeh chu kin neite hi jeh uva chu, hichun tun, Pa Mamang, kin gongpa phat pe tau hitive. Kipa umin, kakou jouse ngailut tah a khat pute jong hintin, pite jong hintin, chule pate jong hintin, nute ho jong hintin, ni le gangte ho jong hintin, u le nao, tu le cha, kakou jouse ngailutna neitah in, tuni hin kanu le kapa kum 52 lhinna, akichen kal lhan kum 52 lhinna phatte ho hi kahin gon uva, eihung kalsonpi thei ho hi kavetna loupi kasa in, nangho jouse jal a hi program hi lolhing ahi jeh in, hiche lah a chun kasei khat avat umin, kaloi kagol ho jong, kakou ho jong ahungin, amaho jong jaona in nabonchauvin Jesu Christa minin kangailutnau salam kahin bol e. Chule nabonchau chunga jong kipa thu kahin seiyin, thu tamtah jong sei tapong kating. Tuni kin kahin gon ding kangaito lai ahin, hiche kanu le kapa kichen kal hi manpi dinga kana gon lai ahin, lockdown, Covid jeh in imacha jouse hi aum thei tahih in ahile, kana mang thei tapouvin, hitichun kum ni ahung val lo tan. Tuchung chun kakigel gel nei le, ani khu chat vang chu ahi tapoi jongle, alha chu ahi popo le hitante katin. Ken jong, ka u teni toh hin, heu na, nani koma hin seinom kanei e kati chu. Kati ipi ham tin, ken jong kasei jengin, hitabang hi kin hi kimang le kati e kati le. Nagon le pha chu la, ati nei le, in support lhon in. Hitichun nu le pa te ho, ni le gang te ho, khat khat ni ni hi, kaga phone le, hitichun in support lheh nei le, kei jong pha kasan, kathanopna, nu le pa ichan chan a hi damsel a, achate ho jong, ei jong, ei jeng jong kiphin thei nalai, inop nop kisei thei nalai a, hattah a kum 52 chan ho, in puipi thei ho, kavet nai le, thupi kasah behseh a chu. Hiche kin hi gon ding hi, kalungthim a hin nasatah in itin, ahung kisei tabang mong um um jing kei nei le. Hia hi tunia hiche tabang kin hi, hung kibol doh thei hi ti kaga phondoh hin tin. Achule kapa hin, katute ho sese toh hin khatvei beh hin kong kihum khom le ati jing kei jeh chun, kavetna hile program hi che khom lang hile kitup behseh dam tai, hoi dam tai kana gel pen chu tunia hi, thupi kasah cheh ni hi hung kibol ahin. Ajeh chu katute ho jong, kanite, chule kasopi ho, chate ho jong aphat thei ding kanom in, a-inchen diu kanom in, kei imacha hi hijongleng, katute ho le kasopi ho, kanite ho alhunna uva inchen diu, thupi tahtah incheng ahina diu hi kavetna le thupi kasah ding hi, kasah ahin, hijeh chun amaho hi maijam sempeh ding hi kalungthima hung kilang kit jeh chun, hitia hi, hiche langa hung kisem khu, tute maijam sempehna ti jong hi ajaovin. Tua hi, kin thempu a ipanpiu, Reverend Pu, pa in jong, kache nia chu kasei chu, kanu le kapa kin a nang nahung ding ahi, tia hi kasei ahin. Tute ho a dinga kin a nang nahung ding kati lou ahi. Ajeh chu tute ho hi, kapate sese hi, abonchang keiva hung dingdoh diu. Pathen anga hi maicham kalui diu. Katute uva dinga hi taona amanpeh diu hiche hi katup pen ahin. Hia chu tunia hi kaboldoh nom ahin. Hiche jeh chun tute ho jouse aboncha hung sohkei dinga hi kadei ahin. Tunia hi ahung lou jong um kit ahi chu. Hia chu nikhat in katoh nin ahung lou sese hi avangse jenge, itobang kin hi mihing in kigong nom jongle kigong thei thei ding phat chu hung um thei lou mei thei hi ti hi. Hiche a chu, ahung thei lou ho jong dammo veiseh jong hi mei thei, chule insung boina jeh jong hi mei thei intin. Hijongle Pathen in hoilai mun hijongle na atong mo poi, hijeh chun tuni in, pute in, tute a dinga itaonauva, aboncha heimil umlou hela, taona imanpeh diu hi, deisahna kin gon chu, hiteni hi kaga phondoh nom hintin, hijeh chun, ngailutna jalin, hiche chu kakin gon thu kaga sei hintin, tuin themkhat kaga sei be doh nom be chu, hiti hin khat khat ni ni in themthem in eikithopi uvin, ipi bol ding hijongle lunglut tah in eikithopi uvin, kei sangin nangho nahung lunglut jo uvin le, katha nom in. Tujan a kathanopna jouse chu pung 3 lhin, pung 3 le ajeh vel lama chu kichai deh jeng ahi. Hichu nen deh ga mei tan, aboncha ngai hui na phet chavei jou kei jeng ahi. Langa jong phatah tah a kibol chai kei. Hoitah a tonong kido chai jou kei, phatah a kisem chai jou kei a. Pung 3 le ti vel a hui dungngut vaimut la chu. Koima cha imu talou hela, kapa vang chu nomtah in imu in, kapa te ho sese chu nomtah a ka imutsah ahi. Kanu toh, kaloinu toh, kanaopa toh hin, kakitho uva, khom jouse kaban bor uva, thakhat tah a kasit khom uva, kakoi uvin. Hiche a panel hi ale le, chunglang pehpeh ale mong kei kei ji, kitham ngam lou hin, ahat dan chu. Tuni hi program hitin akimang doh ta hi kagel ahi. Pathen jal in jingkah chu hung le, ahung kivah, ahung ho, kiho silsil in, program vang hi nomtah in kimang thei nante ti hi kalungthim a ahung kigel nei le. Kichonse bet but jongle, kihoimo bet but jongle, Pathen vang hi mi lungset mong mong nai ti hi, ei lungset mong mong nai ti vang kakigel doh tho chu. Hichun, Pathen kathangvah in, phat jong nomtah in imang thei uvin. Kagel sangin katute ho kiti le, kasopite ho, jite ho, isopi ho, gangte ho, vaipo ho sele kamakpa pa ho. Afel thei uvin. Chule sopi u le nao khosah kholanga eilungset ding, eikithopi tamtah aum ahin. Amaho fel tah in ahung lhailut uvin jingkah leng kei sang sang in ahung tho masa uvin. Hall hi gangchal a eisahpeh u ahin. Hia tuna hi kikhop thei jiuvin jong amaho chunga jong kipa thu kasei in na. Sot sei ponge kati a. Kei hin phat sot tah kalo nom ahin. Kapan asot lo behseh a hi imacha kasei ngam ta ahin. Kanumei hel kisan jong asei in, kaguchat thu kisan asei in, dindoh ngam lou kati thim e le, akin gong khat kahi jeh chu kahung dindoh thu ahin. Kaloi ho koma katoh jing kei hi kamaivun asa sa e kati ji banga. Tuna hi maivun sa tah kahung ding kit e. Kapu Thangso min lou hi tampi um nan tin hijongle ngailutna jal a, atum beh a, alou dinga jong lom jong hitalou. Tua ijou a kapan ahin dindoh sah U Sojang hi, thilpeh neocha khat kape nom in. Chujongle, kapa min lou ho sese jong hi, ama khut tah a hin thilpeh neo kape nom in. Adang ho se hi vang kape jou lou ding hin, Pathen in damna eipeh a kahaosat ni tengle, Pathen in haosatna eipeh ni tengle, nabonchauva khat khat na kahol soh kei diu nahiuvin tin, tunia vang kahol jou lou ding nahiuvin tin, adang hon nommo nasah lou diu. Amin lou sese, hilanga hin hung dingdoh nang chule, U Sojang jong langa hung dingdoh le chun phante. Kajinu ngaitah, ngainu hung o. Cho sese hi gift ga bol te. Koiman apedoh thei lou diu hi, necktie khat khat, saipi khup khat. Inam pon uva kisem necktie chu kan opeh diu. Kipa ni, naloupi niu, ipi ni jousea nana ki-o thei diu ahi, hiche kan sempeh got nahiuvin. Thupi jong ahipon, hijongle thilpeh hi aneo alet ji ahipon, ikipa le aloupi alet ahi jenge ti naheu na. Nana kilah ding chu. Nang Baleno nalhei vanga necktie khat na o jou lou chu. Lungusei, Lungminsat, Lungkhogin. Ija pana kakou kou nei hin hung lo. Kachapa hi Lungkhogin hi. Lungkhogin, Lungminsat, Lungminthang, hepa kou ro mama, mama chu osah ne. Lungminsat, Lungminthang, Lungkhosei, Lungkhogin. Ahin, Lungminthang hi kahil jou man tahih in. Sasa jinu chu he, sisi. Ama hi kapu Thangso min lou hin, kapa, apa min lou hin. Ama hi, tua hi le, ama min lou hoi ti. Lai ding nang. Ahin chule ngailut jal in, kapi min lou. Ama jong hi alou dinga lom hitapon hijongle, insung kingailutna jal in, U Chinkholam, nang jong lungset tah in langa hin hung ding le chun phante. U Chinkholam. U Chinkholam chum lou ta. Hung heo. Abana Hatneichong, Hatneiva, amo sese hi kanui lang ngan chai jang keke kan kou di. Hatneichong, Hatneiva, Hathoikim, Hatboinei, Hatneithem, Hatneimoi. Hat ngan chang he moi. Hiti chun kive pipi vo, nabol thei thei kibol, sei di khat ni ho kani. Tunia kakou ho hi, kani lhinglam le, a inneipu le achate sese kakou hin. Abana, kani lhinghat le, a inneipu le achate sese hin, chule kani nemlhing ahin, ama um te hijongle, insung mite ho se toh kakou hin. Chule kani lhinghat ma, keiho hi alhing teng ngan kei dan hi. Lhinglam, lhinghat, nemlhing, lhinghat, lhingnei. Alhing, kalhinset dan ahi ve. Amaho insung mite hin, chule kasopi, kapa apat, kapa neo chan gei, chate numei jouse le, aji le chate jouse hi tunia hi kakou u ahin. Chule, achung chuna pute min lou, pite min lou, chule achung chuna tila patna kingailutpi, nu le pa, ni le gang, ahiloule u le nao, chule kujit khovei a ipu dinga lom, ipi dinga lom, inu dinga lom, tia jouse boncha kakou hin. Ahin kin gonpi dinga, kana kou ho sese, tua kan simlhah ho sese chu nahiuvin. Hia chu, ha? Ha Hoithem. Am, ha Hoithem, um long hepa. Ha Hoithem. Hung lapi jeng ti. Ha hung in hung nong lapi. Chahsat langa jineinu hi hung jou tapon, chule katuteu, Moreh langa jinei ho jong hung jou tapon. Themkhat khat hi kalhahsam nau hi, anute alhing ngan chang hin, amaho vang lhing jou hih uvin. Phaten ding na lim kikap tou um sese beh chu. Nakap chai le kiche jeng tau. Ipi nabol u. Ngailut tah kakou nei uvin, ngailut tah kasol thotho ni. Tuni hin kakou lona hi, katute kakou lona hi, kasei uva kasei tan. Jou tengle, taopina um tengle, kapate ho. Chule langa ka u, ka u Seijang ahin. Chule taopi dinga lom langa ka u Lengthimthang hin, ka u Seithang ahin. Insung langa handom sese, pate ho sese langa nahung dindoh diu. Itute ho jouse phatthei naboh diu. Damsel a inchen u. Ahung kikehlet na, amaho jong hung khanlet uva, insung nomtah in sem uva. Chule in numei ho jong ajinei nauva, minu lolhing khat chu ahung hi cheh theina diuva chu tuna hi taona imanpi diu. Chule tute nei vangpha ihi theina diuva chu phatah a taona namanpi diu. Hiche chu tute a dinga tunia hi katup pen chu tuna hi ibol diu ahin, hijeh chun tamtah kahin sei tan, kakin nei jeh a kakigotna ho hi jih ding, seitho ding, simlhah tho ding kati le, ka imacha kakigong thei hih in. Kikipah behseh e, ajeh chu thil ho hi hung kibol ahin, bolkhel bol a jong um maithei, mi mit teng tamtah kibol doh maithei ahin. Hijongle kabol jouse hi ngailut jal a, chule thil kibol hi ti pa hi, ahung kalsong nu le pa, pi le pu, ni le gangte ho, u le naote ho, in nei geldoh peh uva, hidingin Pakai mina kahin tem hin tin. Ahung jouse hi Reverend Pu pa a pat a, aneochan gei hi, atheng pat a sei a, kangailut kiti le, ngamtah a thu kasei ngamna thei jouse kakou ahin, kamitmo ni le jong, eihousi thei, ahiloule eihil thei, eiphoh thei, ti ngan ho hi kakikou ahin, hia chu lungneo louvin thu kasei hin, nasei khel a me natiu jongle, jing le ni mu phat le, thai le ni mu phat le, hilai chu adih poi nati uva le, akit tengle kakisem phat ding tante, ti kahin seidoh hin tin, tute dingin Bible chang hi deilhen kanei jin, kahin simdoh nomin, kasim chai tengle, keiman kaphat kalo chu, kangah ding tai uva chu. Psalm number 115, chang 13, 14, 15 hi kasim nomin. Program abi bia isem jeh chun katham nom hin, conductor phat le najam kit, phat le najam khat le kati a chu katham nom hin, ama in pha sah le sah hin tin chi kasim jou peh tengle, hiche nungjui hin, kapate ho jousen, kani le kanite ho se hin, chule katute ho jouse hin, chule a inneipute jouse u hin, a insung uva Pathen phatthei boh theina diuvin taona manpi chu amaho kin hin tante. Psalm 115, chang 13, 14, 15. Pakai gingte alen aneova phatthei aboh cheh diu ahi. Pakaiyin nangho jong nachateu jong napunsah u hen lang, nakhansah u hen. Van le leiset sempa Pakaiyin nangho phatthei naboh soh kei u hen. Pathen in thaben ho dingin phatthei boh peh uvin tin. Adeh in tute ho jouse dingin Pathen phatthei boh peh tauvin te. Keima phat chan tante, kakipah e. Nu le pa ngailu ahin, ama tehse hon thuchih khat na chun, insunga sin thei chu kholai a kisin thei ati tabang ahi. Ama aneo a pat na hi sin thei miching ahi nahile, anu apa ngailutna jeh jong ahen, apite apute ho, inko louko jong ngailutna ahen. Ahile, hijeh chun, Ama hi seisetna ding mong mong kahet ji lou ve Lungkhuma hi. Ahinla, abanin ji anei kit in ahile, Ngainu jong alim mong mong e, ama jong hi. Koimi koimi jong akhen chom poi. Orem hiuvin ahile, Ngainu jong lim mong mong ahi. Tichan kaga phondoh nom ahin. Phat jong sot ahitan. Kan tam sei lou ding ahitan. Tuni hin ivet na hile, apinu kei chu hung da tang kati ahin. Ina kani um le, achuva ilah uva toupa hin, nang nahung lou le kache lou ding ahi ati phat na chu kei jong, akina kina kahung kigo na kahung ahi. Hijeh chun, miching kiti hin, mingol in miching hi aseiset nom ji. Hijeh chun tuni nikho hi kaga gel a kahile, hitobang hi mi jousen, mi tamtah in amu nom ahin. Amu thei lou tampi um in ahile, hiche ho jal a jong hi. Mamang le Ngainu naching hon in, pa ngailut ji, nu ngailut ji, tepu ngailut ji, inko ngailut ji. Nahe hon chu nahile, itobang hon nan sodoh hon ahi ti hi. Nangni kinga jong kipa thu kahin phon ahi ne. Hichun tuni hin imacha bolpi ding aumpon. Apinu in, numei chu, pasal umlou le, numei um thei lou ahi jeh in, katupa hi ponsil khat silpeh inge, tin ahile, hiche ponsil kahin silpeh ding ahin. Ama jong mi lah a thusei thei ahipon, ding jong dingcha thei talou ahin. Abepa ahin sol in, hung sei in, ama jong ni ve tah, hung lhung kit in, nahung teitei hon ding ahung ti phat na chu, tuni nikho hi kahung got e ti chu kaga phondoh nom ahi ne. Thuning thukah kisei a tama tampi ding ahin na. Hiche ho jouse chu Pathen in eingaithem uvin tin, tuni nikho hin David in hoiya kona hung panpi hung kahi, eipanpi hung ham tin keiman thinglhang lam kaven, van le leiset sempa ati. Hichea kon chu ahi ti banga chu, tuni nikho jong hin, amani jong hi, jisanga ho jong le phajon ahin nikho hon son in tin, ju, hi hon in ti ta chun, kavailhahna nom ahi, damson in tin, atute achi, achate ahin, chule amoute ahin. Hiche inkon jouse hi, abonchauvin Pathen in phattheiboh hen ti chu achaina kaga sei nom ahi ne. Chun tuhin, pon chu hin silpeh ing katin. Apinu nasilpeh ding hin kading ti. Tua phat hung kichai chai le, aban jom dingin khat hin kou vang veng kating. Thunei chungnungte thu thun mi jouse nung chih hen ti ahi jeh chun. Tunia hi inneite thu jong lah jep ngai tin kati lou le, kapanmun jong hi kapan sot chai kai lou hung hi ding ahi jeh chun. Tun Zalenbung a kona nute, teng le Pa Seithang S Kananveng, Nu Chinkho, Pa Seinehbi Vengnom, hicheng sese hin phat hung kilah uvin lang, achai chai le puten tute dinga maicham nasempeh diu phat chu nangho phat hung hi ding ahi. Chukah a hin phat ong program a dungjuiya phat ong ahi jeh in, hicheng chu ana chelhah piu te. Kakipah behseh in. Tunia hitobang chanpha Pathen in eipeh ho hi mo hilou ahi, Pathen in eilungset eingailu ahi ti kichen tah in kahe. Adeh deh in hiche insunga chatah pen Mamang le Ngainu a kona hitobang nu le pa loupina ding le nu le pa sahletna dinga hitobang na toh hon jeh in amani jal Pathen kathangvah ahi. Abanin khosunga haosa upa ho, ahilouva ahile, kin thempupa kapu, Chule, houbung sunga deacon ho jouse, ahung kikhom tu le cha, angailut chang ho jouse jal in, phat masan Pathen kahin thangvah e. Hijeh chun heva hung in lang, ngailutna a hoi hih jongle keini jong pon ha le, ka u dinga chu khat khat kan ngaito hon, bolpi hon kati e. Lhung mi lele na hin nem lhung ahin, amani chu nam le iti kipa um ding tam, amani kageldoh jeng jongle Pathen in ahiti dinga eipeh ho chu ichan dinga lom ahi jeh chu, hiche ho jouse pohnat lou ding ahi vang vang, kei vang chun kageldoh in tuni nung ho kasa lheh jeng jongle. Ka u teni jong hing sot dam sot hon ti Pathen phattheiboh hon tan kakipah e. Amen. Khut beng ute. Hal kichu te. Kei vang chu pung khat kaman de. Tu kalen peh ta he. Kipa men, Pathen in lungset, Pathen thangvah hen lang. Phat ni kinoh lheh jengin gei thim ta pung thum lang ta gilkel jeng tan. Hijongle phat jong kalhoulim de. Tuni hi phat tamtah chena hin jongle naote ni hin kou le kei jong tuni a u ineipi chong thei te ama jong kin nei in kei kahung hin. Hitobang chan pha ipi Pathen thangvah hen lang. La kanu le kapa jong Pathen lungset jal in kum sot tah mihem tong chang lou a chan thei uva Pathen kathangvah kit e. Ei jong chapang cha kei jong amaho ni a jong kineo lai hin jong tua amani jong kum 52 ho Pathen damna pua hitobang tuni le thunga keiho anga mi pianga tou thei Pathen jal in Pathen loupina kamun Pathen kathangvah kit e. Hitobang chan pha ipi u chu kanu kapa jong Pathen in damna pia chate naote na khosan hitobang bol thei mi kikha na hin. Nge la ei loi tua i em ti chaten tong ulup bu di kim, ibang em te kim lou mai thei. Hitobang naote ni mamang hin ngainun. Apa le anu khosa a chan thei hi Pathen kathangvah in. Hitobang mu pha eipiu ngainu chu kipa Pathen kathangvah kit e. Adia numei hi in chin. Vaihom thei kiti pasal hi amina kihin numei hi. Ijaka bol thei gong thei numei hi. Ja mi pha, mi ching kani khau hi Pathen ja Pathen kathangvah kit e. Thu tam sei ta pung te pha kit non. Pathen pha sa le kanu kapa jong hing sot hen, dam sot hen. Pathen pha sa le, ei jong kum kile kileng le, itong kibol le ti ki, katu kadoi hin. Akidam le kum ni kum thum kinei tan, tua kato muni ham ta, ma phana, kong pension thei a kai le kin bol in ti kangaito hin. Kan bol thei a kai le, kan kou kit in hi ve. Ahin hom Pathen khut a ma sei thei pon mi mi na. Jongle Pathen pha sa le kei jong chi. Katup pen kadoi pen hi. Mi suan kibol tapon, keiho khang a kijam thu ni jongle, ama nung kijam dan hi jongle, ken tun ne ve lai. Pathen sohpa in tong, a jang isempi ka le. Loupina kon Pathen kathangvah in, Pathen sohpa jong Pathen ngai u ta, Pathen het um ta hin, kei jong, kum ni, kei visa kanung khompin, tu ama tun lai ka kimuto le, ama jin Pathen kathangvah kit e, tun kanung kapang ning doh na, ken pon kan silpi de. Kipa umin, tuni hitobang phat te ho eipeh uva, amasa in, i Pa Pathen thangvah in um hen lang. Chule kanu le kapa hi, akichen hon a pat na kum 52 chan geiya hin pul galkai a hitobang te ho tuni kho a hi mang thei le mu thei a eikoi kit Pa Pathen avel vel in kakipah behseh in kathangvah kit in kahi. Thu jong tam sei tapong kate, kasei nom jong tam in sei thei hijong le hinlah phat akino tan, asei masa ho chun mi anukhah ding gel louvin amaho ati bou bou vin, anti gel louvin. Tamtah tah adei dei kisei u le tu hi anukhah lang ho hi, kasei nom tamtah um jong le kavang sei u kasei thei tapouve. Jongle, kanu le kapa hi, itobang akichen hon a pat na hi damna Pathen in apeh a tuni chan geiya hi, keihon jong he nu he pa ti ding, kanei thei jal un jong amani jal in Pathen jong kathangvah kit in kahi e. Chule, Thilpha jong tamtah kabol nompi in, kanu le kapa hi kachunga jong lunglhai ponte katina khat chu thilse kabol le kaite tina chu ahi ding ahin. Tuni nikho te ho hi loupi tah ahin, midang ten hitobang phat te ho hi munom tah jong mu thei lou. Ahilouleh anu, ajinu ham, ajipa ham, tahsa damlouna neiya bei jong mihem tamtah ahi umin, ahinla kanu le kapa hi hitobang te ho hi aneina chunga hin, kei kahin kaloipa hin, kachate ho ahin thilpha chu amani lungkimna ding hi ima vang kabol doh jou pouve, hijongle Pathen in kum 52 apui galkai bang hin, mabana jong Pathen in phattheiboh hen hen lang, tahsa damna hin pe jing hen hen lang, hiche sanga hoi le pha jo iman thei kit nadiuvin jong Pathen koma ahung kikhom mipi ho jouse ahin, tuni kin thempu pa ahin, ibon uvin Pathen koma lhut jing u hite ti jong hi kahin seidoh nom ahin, chule keiho insung miten jong kanu le kapa damsunga alupna ding tin, manmo tah hin tin, hoimo tah hijongle alupna ding khat chu kahin ngaito uvin chu, kachate ho in hin chai in tin, chule kachapa in jong api le apu hi ipi ham apeh nom chu, ama in jong keiho amasa ho bol tabang ma kahin bol jing diu ahi na, nomo sa pou tin, kei kahung kichai teng le kachapa in phat ahin nei ding, chule kapi jong khun phat khat ahin nei kit ding ahin, chuphat le chun kabonchauva kachate jouse toh, kanu le kapa toh hin lim kakilah diu chu, chu keiho phat achaina hung hi ding ahi. Kachate aum um, kanunga teni chu le mun choma lekha sima um hijeh in hung thei hon ahin, aum chang chang hung uvin lang napi toh lim ikilah diu ahi, napi le napu toh. Esther, Helena, hung hon o. Kei a chomcha khat hin la pai pai kate. Themkhat na ol su, ol sa yak mo. Operator lungset tah in. Kipa umin tuni nikho hi aloupi among mong jingin isei tauvin, hitobang phat le nikho hi kimang thei lou ding ham ti hi program hung mamang in ahin sei a pat hin jong hin ana kigel in, jani Pathen nia chu in kou khom uva katou khom u ahin. Chuchun kapi le kapu kom hin program lhun ni chan geiya hi Pathen in damna napeh theina dingin Pathen henga taona haman kiman hon in kati. Ahi chu mihem hinkho sei thei pon, adamsel jong imu na imu mil jeng thei ahi. Hichun Pathen in damna apen, atute achate, ahilouleh sah le lhanga u le nao, heng le kom a loi a golte ho toh hitobang phat loupi tah aman ho hi gel a le kipa um akisa mama jingin kihon jong, tuni nikho hin bolpeh thei akham kham a chu kahin bol u ahi. Ahijongle kingaithem u hitin, tuni nikho a topic chu ma hung lut kit ing katin. Tuni nikho a hiche program a bu kiti le ne ngaite ji hi banga chu artist a eihung lhahpeh u ti mai ing katin, tunia lasa ho. Hoiche tamo kabeh chu. Lasa ho chu thilpha bolna neo khat khat kanei nom in o. Chuchu anjouva in neipa kin bolpa in ahin bol lou chu nomo asapu, ana sapu hitin. Chuchu kei in contact a kalahdoh ahi. Ahi didol ta chu le. Achanu te hi, Pu Pau hin ana ngansi ahi na. Ngan la, keiho hin tha kalah son u ahi. Chai u. Thilpeh ang, iti chun nakipe toto uvin lang. Tunia lasa ho chengse chu tam hih jongle neo khat khat kaga hot nom in. Hung ta, hung ta, hung ta. Ngo. Hiche hi lai sunga nahon doh lou ding o. In nalhun tah a nahon thei lou ding. Amen. Tu abana Lhingpahhoi. Lhingpahhoi. In nalhun phat lou nahon doh ding. Abana Vahsi. Noi ong, noi ong. Kipa me. Tuni abana chule achaina, Miss Aning Kipgen, Janglenphai ama hile. Ken kan kipui e. Kipa min, anjou a kasei banga chu, houlim seh seh hithei lou ahi chun, vahchoi la ngai tah tah eisahpi jiuvin, amaho chung cheh kipa thu kasei kit in. Tuni nikho in ibol thei sun u, ahi kham kham a ibol u hintin. Kimu lou ding tang kati ahin kipa umin. Tuni nikho hi, hitabang hi kapu le kapi a in hitabang phat pha apeh hon ahi. Pathen loupina chan in Pathen kathangvah in. Kasei nom kit chu thil hi ama athah thei lou. Adeh dia kapute ho lang sesen nasuhmil lou diu themkhat kasei nom in ahi. Kei hi Lunkhu Thong Thongam kahi. Lunkhu Thong te nupa hi kapute dinga, kapu dinga ani le agang ahi. Kapi le kapu hi koin asin ham? Hiche insung min asin ahi. Kapu hi chaga ahi. Hijeh chun kapute hin kapi le kapu hi ahin sindoh ahi. Khatna. Anina, hiche kapute mama hin kapa le kanite le ahin sindoh kit ahi. Athumna a, hiche kapute mama hin keiho eisindoh. Hiche keiho hin sindoh lah hin, hiva tou teni kapi le kapu hi, amani hi nasatah a pan ilah uva, tuni nikho a hi keiho hi mi lah a kikum thei kahi. Keiho hi mi chom in hin jongle, amani a kakingaina lai u ahi. Keinu hin kote langa kingai lou lai kahi uvin ahi. Keiho pasal gup kahing uvin. Kapalen in pasal khat ahingin. Hiche insunga kona hin pasal sagi kahing uvin. Numei pumin in 15 in gup kapha uve. Hiche Pathen phattheina kapute a kona kamu uve ti hi. Tuni nikho a hi kapi le kapu anga kaseidoh lou le, nop kasah lou ding jeh a chu kahung dingdoh a kaseidoh ahi nahi. Hijeh chun khang thum a insin teu insung chu ahi ti hi. Ani a, adang dang heta hijongle chapang ho langa kapu Haojang gei hin phatah a hen tin, adang in ahet lou ding ahi. Kei jong kaneo nalaiyin, kapi le kapu kichen hin, Chichin le Mamang pen gei a hi, insung khat a cheng khom tabang kahiuvin ahi. Hiche chun keiho hi, jilhom lang kahin jon kit tauvin ahile, hiva kona hi kahung kigamlah u ahitan ahi. Tuni chan gei a hi, Chichin le Mamang hi, apen chan gei a, khatna khu, thakhatna, kahahsat u jongle amau kabel u ahi, hita chu, keiho, Adeh deh a, keiho pasal li hi ihin sindoh u ahi jeh chun, kapute hi kangaisangin, hijeh chun, imacha bolpeh jou kanei pouvin, hijeh chun, kajinu ahin, kanaote ho ahin, kaloinu ahin, kanaote ho ahin, hungdoh uvin lang, iputeu hi, nahon, ipi ham pon khatcha, pon lhepcha hijongle, kipana kanei nom uvin. Hiche chu, Sojang ahin, Tongkam ahin, nangho hung sese hung lengdoh uvin lang, chapang ho jong hung uvin lang, Pathen in pha asah le, nangho jal a hi, pasal sese jong kadam uva ahile, keiho khang kichai jongle, in 20 val um ding ahi ti hi, kapute anga hi kaga phondoh ahi. Chomcha sei ta ding e. Phat kino behseh kahung kiginna ho hi. Ijouva kapu in changkha neokhat anlha chu kahin akisuhmo leuvin. Kapute kahaimil pouve. Kum hitichan hi galkanga kahin jui jing ahiuve. Chutoh kapu koma kasei nomin, tua jong, tute ta kapute ho um jousen, nin min pha nachan uva, nanung u kahin jui jing diu ahi ti jong chu kapu koma kasei nomin. Kapute ho jouse hi, Koite Khengjang area a umna jouseu kahen. Kei natupau kahi, kei natuteu kahi tia mihem kiphun hi thilha tah ahi. Hia chu ipi jongle, kapute ho jouse a umna jouseu kahetsoh kei e, hijongle, kapute ho nin min pha nauva, kahung lou le, kahin jui lou le, tiu te. Hichea chun kapute ho lhase uvin lang. Iti chan hijongle, tunia jong nin min pha jeh a kapu in kaboina tamtah meeting thupi tah khat um ahin, kapu in nin min pha jeh a, ken jong meeting ho chu loi le pai ho hetlouva kahin jui jeng ahin, hijeh chun ipi jongle kapu in ichan ham khat a kahaimil jong gel hih uvin lang. Ichan hijongle kahin jui jing ding nahiuve ti chu kapute ho, kapite ho hung kikhom ho jouse koma kahin sei e, seikhel kingaidam ute. Hello. Akikal a hin gucha khat ahung vahlut kit in. Eijongle na ngaithem mai uvin lang. Chi kichai chai le, Pa Soinehbi Vengnom hi khatvei ding ta ding e, ni noise lha uvin. Conduct jong hi umlou dan a na gel u hitan. Nahong chu, na min u jong agol changin kajih toh, kakat toh, kaban tol chai ro hitan. Alulu dingin kilo chai doh uvin lang achai le, tute maicham kitol le pha ding dan ahi. Loupi tah a hitabang program amante ho kagel a kakipah lheh jengin. Amasa hatchungnung pa Pathen chu thangvahna kahin pen kahi. Chule kahin sei pha program ho hi ahung sao tan. Thu tam sei chu kiphatlam um tan. Hijongle amasapen a kahin sei nom chu ahile, koi chu koi ihiuvem ti chu themkhat kihet ma jong phai ti chu introduction neokhat kahin nei nom in. Kei hile Seikhune kahin, ka umna hile B Vengnom kahin, ipi dinga hilai muna thu asei thei ham ti chu nin question bol jong na um mai thei u ahin. Tuna ka hilai muna kadin theina hi ahile, ka naonu Hesi hi kei sopi tah ahi, ti chu kahin phondoh le ama jal a, hilai insung jong hi, kabonchauva insung khat kahi tauve, ti chu kaga phondoh hen lang. Chule, tulai hin phat jong ahoi tahih in, hijeh chun program te ho jong hi sot bol jong phai hin. Hijeh chun thu hi tam sei da tang katin, ipi ipi le tu chunga katupa Mamang hi, te nupa hin amanin, jan lha, khabin lha chu, Ihung tem u. Ahin kei tin ha chun phai a ka che. Kahung lhun le kajite kachaten, He pa, ka u Mang hung in hitin, hitin ahung sei ta. O, pha chu la, kati. Ei che diu chu me, keiho jong kahung diu ti, kahe ngei bon va che diu kati le. Koi bon na che che le ma, tuni kachang in kahung in. Ti chu, ja na kikhom na che le KBC chu ihe chu me, tuni hoilai ham khat na an ngol, June ho an ngol taona hi ji chu na mo hung thei tapou. Hijeh chun, kanu kati le, kanu chu tu jing a pat cha alu kikan, alu, kalu sei. Ala kei jong chu kahung da lo di chan. Hijongle Pathen in aphalam lam min pen, nang kache tan, kei nam tange in ati. Chua chu keima hung kalsong kahi, ipi pi le bol thei kham kham ti chu kan bol ding hin tin ka u teni hung ding don tin, keima kabol thei kham kham in pun supi katin chu keima program achaina hitante, kakipah e. Ahinla, kabol thei ti leo pon chan chu hitante la o. Kala damsel lou ni lang. Kipa ni ham, lunghan ni ham kati nom hen. Ka ngalel behseh jeh a kasei hen. Ken jong kasei nom chu, ka u teni toh kakikah thu hi kasut kigot le, tu jan a kisei ahile, pung ijat ham khat lut ding ahi. Kei hi kapenna hi Assam, Jiribam lang ahi. Kajin nei a kipat chu, eimi lah a um khalou. Haokip Kipgen jong mu khalou. Pao ma ham ma lah ngen a ka um in. Ukhrul a kum 15 lang ka um jouvin, Litan kahung lhun le, amani toh kahung kipatna u kasei nom e. Litan kahung lhun uva hin amaho, kho khat jong kihi kit lou. Ahin hetdoh phat uvin, a in a, Kotol a ka um u ahi. Kotol a kona Kotol a mo um jeng chu nom mo chan dukan kabol in. Hiva kipat na chu, kajin nei a kipat na kum 15 kanungsang khatcha mu khalou nu chu. Ama hi Kipgen lah a kapendohna mong mong tabang a, kalhoh hi, kathisan hi chang ahi. Hichea chun tunin jong ahiti talou, kha chun nao Mamang hin, ihung kouna chu ni masa ni lam peh chu ahitai. Tujingkah a kanu apa, kanaopa, anao u chu, nao min bol ding, nao dom an ipi ipi bol ding, tia eihin phone u, kaithil ma na che ding. Kalei tola gari horot ameh u akouva eikou, hung lou ding, hung lou ding. Nangho tuna kigon hiuva. Songdoh a ka u te chu ni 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 thum kigo hita. Amasa langa kapan ding chu katin. Kaithil ma langa chu anung jui lou. Hilai hi atup ma kan tup ma hi. Ka u toh kahung kivop patna u, kahung kihet patna u thu. Ajeh uva isei bang chun, hichan geiya chu, kajin neidoh jouva kilhah a. Haokip Kipgen kiti mukhalou nu, cha thum li kanei jouva ama hi. Kanungsang hi chu kahin kihetdoh beh. Hitobanga chu hinkho kamang hin, tua hi kei chu Touthang nu kahi ta chu. Ahivanga, kanungsang chu, nungsang beh a chu kihi theilou. Ama cha khat ha nam hile, penna kihelou. Phungmang tobang kahi ding chu. Ajeh chu, kaumna in, agam in, apuilou jeh hi chu na. Haokip ho le Kipgen ho chu angol uve, aumpouve katina hilou. Agam in apohlou. Litan kahung lhun ule in khat in ni ana um uve. Tun Haokip te Kipgen te mi phalou te. Haokip ho nahin, Kipgen nahin. Kipgen lah a koi ho ong, Haokip lah a koi ho ong, kiti te nahiu chu. Kalunghang hi chu. Keiho mi phung chu ma lun ho hin. Kakisonpi dan dan u geldoh lou. Hiche chu ahi. Hijeh a chu. Haokip Kipgen, Chongloi Hangsing Sitlhou Lhouvum kiti phat phat hin. Hoilai mun a um jongle Kipgen chanu ahi tiu le. Akhut laiya eidop mo chu. Pathen phattheiboh kachan le kaphondoh nom ahi o. Atua jong hi ka inveng ho kha lungdong a chu la. Touthang jing en beh kahiu. Haokip Kipgen in thum ham um uvin tin gap bit beh nu. Ahivanga chu vai kalo a, hichea in ni in thum um hi. Touthang insung, Singson insung, Khongsai insunga lut sese chu, kakiloikhom u le mi 16 kaphah u chu numei sese chu. Hiche sese chu kakou khom a meeting kabol a, hiche Vajing kho sunga in ni in thum cheng Haokip Kipgen iti lou ding u. Haokip le Kipgen in ni in thum cheng hi. Ada niu jongle, aka niu jongle, eihon ilim bol lou le koin abol da ham. Akipa niu jongle eihon idop lou le koin eichoisang peh diu ham. Chong hu kakigon doh. Hitia hi kaumna a lengvai tah a hi um peh kahi. Chea chu tuna kangaisang behseh jeh a. Aning a kasei le, aning kitel a natam di jeh uva chu, agom gom a kahin sei chu o. Tu jeh a kasei le jing pung 10 chan lut de. Chea chu ka u teni chunga, kahung lhun a kipat na, kakondohna Kipgen ho ahi kahetna amani a kipat na. Kajinei ni a kipat na, kanungsang khatcha alim amel kamu ding umlou. Kaumna in amun in atalou jeh chun. Tunin vangset umtah khat keija dinga. Kapau ana damna lai henlang le tuna hi lam ding hi chu. Amani hi, cha kanei jongle, acha hin choi lhon. Naolai hup me tiu ham, ipi tiu ham. Ihung bol lhon. Nu Nehchin toh amani hin. Akhut laiya eidop lhon le kei jong. Kipgen chanu khat chu, jaocha banga um lele nu chu, kamai hung atdohna, kalung hung letdohna chu amani hi. A in jong chu lamlen pan laitah a insong hun peh. Hiva chun, bhara kapeh ham kapeh lou ham kahepoi, pon kakhuijin dukan kabolin. Quarter a tamo mum jing sang chun katin, quarter toh kakop uvin. Ahita chu kaum le. Achaichaina a chu in jong chu ihin pehdoh hita chu. Ata achaichaina a lampi ahin keu le in jong hoilai hitam kihe talou. Hita khu hung kivop ma ihin lim bol. Ajeh a thusei masa hon. Puten eichom dan u, puten eiven dan u. Ihin sin dan u, ahin tiu chu. Kalunga hung kilang kei hinkho a toh. Ajeh a thusei pa, thusei jong chu amen, amen, amen kati. Ka u teni panlah dan ho hi. Chujeh chun kakipah behseh in tuni hin kasei bang chu natupau hi damna lai henlang hile tuna lam ding hi chu va hi. Ama jong lungthom hao chu nungsang neilou banga kaum laiya chu. Hitabang hinkho nakiman laiya, lunglen tah le pilhing tah a hinkho kaman theina ding lamkot eihon peh le eimapui chu amani ahi lhon. Hijeh chun kakipah behseh in tuna kasei lou le itile kasei dem. Hitabang program hin gong lelen, mamang hi Pathen in ikikah uva thil jouse kisutkhom theina dinga Pathen in ahoupi a mamang ahin manchah. Koi tabang le chapang umin kium henlang hile, anu le apan chi hi khot khot lhon jongle akhotdoh lhon lou ding. Kitom tom lhon jongle, kitom doh jou lhon lou ding. Mamang Pathen ahet jeh in, min Pathen ahet phot phot na Pathen anei pou pou a hile, alampi ding hi, alhu a kona, akomu thei, hung gingdoh, ahoupi, hung um thei hi. Chea chu, keiho hinkho ana chavai deh duh, ahilouleh, ipi ham, sah le lhanga genthei hahsatna lengvaina kana tona ho jouse chu kaumna uva kapohna nu hi a. Tunia kaphondoh phatna kapoh jang ta chu. Kei jong kakipah behseh in, Mamang le aloinu Pathen phattheiboh intin, nu le pa khang akichai le abana, tehse hon thingna alui apula athah keh ati banga. Mabana jong tu le cha u le nao kingapna thei, lungmonna thei Pathen in, vat neilou Pathen in, eiho hi, phattheiboh dinga einga jing u ahina pa hi. Geldoh puma tuni chana pan alah hon bangin Mamang le Ngainun jong lhagao le tahsa a, tu le cha, thingphung phatah, thingphung lentah khat akeh a, anoi lim a, mi akicholdo thei tobang a, Mamang le Ngainu jong, thingphung lentah phatah bang alim lhon bel thei ding, tu le cha, u le nao, hing le kom, tampi ka um uvin. Hiche bel theina ding chu van Pathen in phattheina boh lhon hen ti chu naote ni jong kaga sei ahin. Ute ni jong navang aphan, mi tamtah in chapa chanu tampi tah anei in, kana le maona a anei. Acha puldou a, ahing laiya puldou a, nisa ne a, kisa chavai a, vah dimset. Pathen nagoupeh na thil, Pathen amantam dan, gou lah a gou mantam pen ahi hedoh thei chapa nanei lhon jeh in, nangni chunga jong navangphatna lhon, Pakai minin nangni jong Pathen phattheibohna channa lhon kipa thu avel in seidoh nom uvin. Kasei bang chun, one, two, three a che talou a, one, four, 10 kati ahitan. Akikah a sei ding tampi um ahin. Hijongle achan chu hin tin tun, kanao jong phat chang jou lou. Kanao kiti le. Aman jong phat aban a hin kilu intin. Kaipol, Mamang in ahet dia, Kaipol chu na. Ke insung khat, kei khat nu hin tin, ka kihouto to lhon le phat kichang lou dam kati lhon hin. Ama jong chu, kei chu chance la na hin nei ahin. Hijeh chun, ka u tenin jong, Cha ding lhon ta. Akipah in, tuni in, hitabang thil loupi tah ka u teni in kum 50 le kum 2 lhenna a kichenna kum aman lhon jeh in jong avelin Pathen kathangvah kit in ahi e. Hijeh chun amani jong Pathen in phatthei boh intin, tuni a ahung dingdoh lah a dinga hi amen ponpen kahiuvin keiho hi. Achanu te ahin, anaonu te kahiuvin na. Keiho jal a hi amaho hi ding hamham ahiuvin. Keiho ka umlou ngeingei a lhukamsa ding nana hiuvin. Keiho anukhah pen ipansah uvin, conduct pan gangtah a nan sei ding ahi ti kit in. Kei chun kagel a chu nungche ding hitam ti jong kagel leu ahin. Ima ahipon. Numei ho hin inungsang a kisonpi dan kachate koma jong kaseiyin. Kasopi numei ho koma jong kaseiyin, kachate ho koma jong, naputen phatthei naboh diu ahi. Ahung louna um uva le tuni chu navang u se ding ahi ti hi kathupeh u ahin na. Numei ho jong hi langkhat na achanu te ahin, anaonu te hin atama katam u hin tuhin, amel kavet uva le kamu gam tapon. Ijeh chu ngailut vetsahna a lhom chacha hijongle thil kahin donkhom uva, ka u teni ahin, Mangneo teni hi kapeh nom ahiuvin. Kakipah in Mangneo teni Pathen in phatthei boh intin, Mangneo ahin, Ngainu ahin, nao teni. Nanite jousen phatthei kahin boh e ti hi kahin seidoh nom e na. Phatthei kahin boh lhonin ka u teni jong nadamsel lhon ding ahi. Kanungah lai u thusim themkhat gasei u leng. Ka u hi ana gilou behseh in, keiho hin. Ka u hi guhthim thim a hi, kakihou phat le ka u hi thidoh le o, nomtah a ihin diu katiuvin na. Houvin kakai uva hijongle pung atam kitoh chat chat na khu houvin kakai uva kahung lut lou le mol kaneh jiu ahin. Ama hi agilou e ti hi keiho sunga dinga hi aloupi pi na kahin kithansah u ahi. Tuni hin kanung gelgel a le gitlouna ho hi keiho hi kaphatna in aumin. Ipi jeh ham tile gilou hile ache chavai jong kana um maithei u ahin na. Agitlouna ho jouse hi keiho dingin apha in, tuhin kanung gelgel le athi ding ka it tan, masang chu athi le thi tante kati u hin. Tavang hi ka it tan, ka u teni jong damsel in. Insunga dinga nu le pa lhanga na kinei lhon ahi jeh in, ngailung gel lhutna le kiphinna inu ipa tabang ahin, ka u teni jong nadam, damsot lhon in, tia kum 52 kichen naman lhon ahin, tua hi hiche tobang bang kum 52 hi nangah kit lhon da kanti ma ahi e. Ipi hijongle, nu lam ho sese jong nangah lal lou ding ahi, lim jong kahung kikap ding, ipi ham kanbol, lam jong kanbol mai thei u ahi. Nangho, hia chu keiho, nei bel ho jong chu hin chai uvin lang, lhomcha chan kahin dong uvin, hiche lai lah a chun naote amin chom beh khat, sopi ho. Hilai lah hin Hahsi, Boljang, Pholjang kiti khat jong ajaovin, Hoinu, Phaipi, Phoisanbung kiti jong ajaovin. Ahithei a le chanute ahin, imin cheh u vang kasim got jongle, atam thim in kisim da tan tin, hiche lai lah a jo a sum kahin don sese jouse chun kihet uvin lang, Helhing ho ahiuvin, Hatneo, koi koi ham nabonchauvin hung uvin lang, hiche thilpeh jong hi inei ding u, lim jong ikikap diu ahi ti jong chu kaseidoh nom in. Kasei nom pen tah chu Mangneo in kin nanei phat phat na hile, hiche hi, nanite in nahin chaipi, nanaote hon nahin chaipi hin hiche hi Mangneo in nahung kisan dingin kahin temin ahi e. Ngainu umlou chu na. Tuin hiche chu Mangneo in nei teni, nao teni kapeh u ahin, ka u tenin jan le dap masa ahile, akisil dinga. Hin chaidoh ta boi. Hiche blanket hi kahin choh u hin apotu ma hoilou vanga sunga hi mana man tam ahi e. Tu jingkah a thil choh dinga hi ngol leuva kakipei u ahi ti jong hi nahetdoh u ngaiyin. Ka u tenin hiche jan le anaote min le achate min a akisil dingin kahin pe nom uve. Kahin bol ho hi tucha in thil abol ahile, lhomcha khat hijongle, insung miten kipah tahtah le, loupi tah a sana tobanga neisanpeh diu ahi e ti hi kahin tao hin tin, iha no behseh in imacha jong kasei thei tapon, ipi hijongle kabolna u hichan chu hin tin, isei khel u kingaidam u tin, isei khah u Pathen in ichan cheh chung uva phatthei eiboh uvin tin, kei seinom hichan chu hitante. Artist ho lah a nungah Kimneining, aman Pathen vahchoi la khat in asahpeh diu, ajo tengle tutia dinga maicham sem phat, puten maicham ahin sem ding u, hiche kin chu ina che kit diu ahi nalai e. Jauva mol hoi pa neo, chakhat chan bon. Asempa loupina aphon thei le, iding nang le keima Pakai loupi. Naho phongdoh louva um iham. Kalolhinna, kadamtheina, ijakai hi. Adia Alpha le Omega ahi. Ni nunung teng ni le thilsem jousen ama ama chonna aphon cheh ding. Chuteng sopi nangma Pakai anga nachonnan themna hin chan jou nadem? Kalolhinna, kadamtheina, ijakai hi ama a kon ahi. Eipe uvinte, ama koma ithum chan chu nitin ajat thumna le taona ngai jing jing. Eiho dia Alpha le Omega ahi. Pathen in loupina chang tahen. 13, 14, 15. Pakai gingte alen aneova phatthei aboh cheh ding ahi. Pakaiyin nangho jong, nachateu jong, napunsah uhen lang, nakhansah uhen. Van le leiset sempa Pakaiyin nangho phatthei naboh soh kei uhen. Athuneipan, tunia laiya hung dingdoh tute ho jouse a dingin Pathen in thahben phatthei bohpeh tauhen. Tuin, tute ho jouse imit sing soh kei uvin tin, pute hon taona kan nei diu, chaina Reverend Pu in maicham lhanna toh, kin chaina bol ahi. Kipan taute. Ka Pau thengtah ka Pathen u, Pakai. Phat masa patna ka thilgon ho, nangin tuni phat tah a, nikho pha, phat pha neipeh uva, ka kinte ho mang thei dinga, tunia sah le lhanga nu le pa, u le nao, pi le pu te ho, chule ni le gang, sopi u le nao, loi le gol, nangma in neipui khom uvin, ka phat te ho, thupi tah in, nangma jal in mang thei in ka um jeh uvin, ka kipah uvin, nangma ka thangvah u ahi. Ka Pa thengtah ka Pathen u, tu phat tah jeng ahin, ka tute ho jouse hi, tuni kho hin, hilai insunga kona, kingnei ka nite ho hin, ka sopi ho hin, achate ho hin, amaho hin, tuni chan geiya damna napeh uva, nangma jong hou thei nalai a, chule tahsa lama jong chihna themna ho jong kihol jing thei a, chule nei le chah te ho jong kihol jing thei ja, hitia chu hinkho napeh uva, tuni phat tah jong Pakai, ka kouna o, pute ho in, Pakai ngailutna a ka kouna ho ja a, hilai insung, pute insung hung chonlut thei a um jeh uvin jong, tute ho jouse jong ka koma kipa thu sei dingin ka thangvah u ahi. Ka Pathen, tuni kho hin, ka tute ho hi, nangma in phatthei naboh uva, angaichat ho, nangma in nahetpeh a, chate ho dinga, simlai hinauva angaichat napeh a, nu le pa, sum le pai holna a, angaichat ho nangma in nakithopeh a. Hitia chu inchen semnau, Christian insung khat ahin semnauva jong, nangman angaichat ho nakithopeh a. Hitia nangma toh kilhon khom jinga, insung hi hin semdoh, minu mipa ahung hi thei uva. Chate a dinga jong, tute a dinga jong, lungmon umtah, kineppi umtah, nu le pa ahung hi a. Lhagao lama jong manchah thei, chule tahsa lama jong manchah thei pu le chate ho ahung hi theina diuvin lungset tah in Pakai, tuni hin phatthei boh uva, angaichat ho nangman lungset tah a pe dingin kakou ahi. Tuni hin Pakai, tute ho hi lhasam hatlou tah, Pakai nang dinga chonse khang gilou, nang douna le vannoi a chon hijongle Pa, tunia kangaichat ho, katute ho, adam thei diu, ahat diu, ahoi diu, a-inchen diu, Pakai, chihna themna anei uva, chule lhagao lam kipana jong hi anei thei diu, insung nom anei thei diu, hicheho jouse deisah jal a hin Pakai, nangma kahin kouvin, phatthei boh thei Pakai nangma nahin, ijakai nanga kona um ahi jeh chun lungset tah in katute ho jouse hi nangman tuni in phatthei boh in tia, na phatthei boh ngaicha a nakoma katana lungsetna eisanpeh dingin hatchungnung pen Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Ngailutna le jana dimset Pakai, apu chan nau hen nang, ajite ho hen nang, amaho hen nang, achate ho hen nang Pakai. Hita chu insung pha le insung hoi ahi a Pakai. Nangma geldoh jing mite ahi a, nangma tonsot a kihoulim le insung ahung hi theina dingin, abonchauva chunga hin nangman phatthei hin boh a, chunga Lhagao Theng tung dingin Pakai nangma. Na panpina ka ngaichat u, tute ho tangse dinga ka taonau, ka khelna tamtah ngaidam un ka Pathen, ka thumnau ahi. Ka thum ka hou tangse phatthei boh in ka Pakai Jesu. Pakai, ka thum to lou ding Pakai, nangma phatna jal in o, Pakai nangma. Tunin, hun te ho jouse Pakai, na sunga kana taona te ho vang hi Pakai, athona um poi ti ka mu in, hallelujah, tin na min loupi ka thangvah in. Amen. O Pathen, alen aneo nangma, nangma kho lampi cheu Pakai, nangma hin kon pe la, o Pakai, nangma. Kilungsetna kha gui tan le la Pakai. O Pakai, nangma in sung cheu va, nangma. Angaitona lampi jouse va lolhing soh kei hen lang Pakai, nangman damtheina hin pe na o, Pathen nangman. Ka tute hi Pakai, ka ngailutna kidang in, ka lungsetna kidang in Pakai, keima hon vang imacha peh diu ka nei pouve Pakai. Kana kitepna pen tah hi Pakai, tunin ka molso jeh in, hallelujah, tin na min loupi vel in ka thangvahna lai na hi. Damna, phattheina, inchen louchenna hin pe uvin lang Pakai, nangman. Kilungsetna hi Pakai, a itin bang hi pe hen lang o, Pakai nangma. Nopsahna a kisuhkhom teng jongle, o bem bem a nangma ka vahchoi uva, nangma ka thangvah theina ding uvin. Tute ho lungsunga nangma na hin tong in lang, nangma thu sei ding na koma ka tao nahi. O Pathen, na loupina kidang e o. Van le leiset sema, ka hin thei ka dam thei nau, ka Pau thengtah Pathen. Ka pu ka pau hung chonna dungjui le ka pu ka pau khankho dungjui in tuni hin hilai mun hi phailei na hi jongle tuni hin phat chomcha khat dingin mun pha le mun hoi, nangma anga maicham kisemna mun ahi jeh in nangma ka thangvah uvin ahi. Pute sese na anga hung dingdoh uva, ka sungpeng u, ka tute sese u hi tahsa a jong inchen louchen, gol le pai aphah nadiu, thepna le chihna jong gol le pai aphah nadiu, lhagao hinkho a jong nangma dia hinkho aman thei nadiuva, puten tute sese dingin na anga thumna le taopehna anei tauvin Pakai. Na chate taona hi agonggot na kile poi ti ka mu jeh uvin, apute taona hi atute dinga hamphatna le vangphatna hung kondoh thei dingin nangman vangboh peh in tin na koma ka hung tao ahi. Amen. Chuti chun tute ho hi khonung teng le pute dinga kingaina thei, houbung mite dinga, gamsung mite dinga, Christa nangma dinga kingaina thei, insung a hung soh thei cheh nadiuvin tute jouse hi vang le ham achan thei nadiuvin puten na anga maicham ahin luidoh tauvin, hiche maicham hi tute jouse dingin gimnamtui bangin nangman sanpeh in lang, vangboh in lang, aputen angaichat jouse na anga phondoh hi lolhinna pen tia maicham na khut thenga hin peh a, ka bonchauva ka taonau, ka thumnau, ka khelnau eingaidam un lang, tute na ngailutna jal a pute taona hi phatthei boh ngei dingin ka bonchauva huhhingpu ka Pakai u Jesu mina ka tao u ahi. Amen. Amen. Achai teng le kipa thuseina Pa Seithang bepa ama phat ipeh diu ahitan. Hiche masang chat chun, tuni kin gonna a, achaina lama, insung mite a kona kin toh ding khat aumin, chuchu innei tenin hin kibol hon le kipa um inte. Pa in panpi pa in ihung dindoh pi uvin tin, hoi hijongle pon khat nan silpi ung kating. Chi, thupi tah a, kin loupi tah ni hung chaipi jal a, kipa jal a kan silpi hin. Adang ho chu ijou lang le, kihol het to ta tin. Ikimuto jongle phai, ikimuto le phai jeng. Keima phat chan chu tante. Phat ka thu kan sei ding ahipon. Ka loinu le ka u in, ka u teni hi kipa thilpeh neo khat khat kapeh nom e ti jeh a chu, amani hung dingdoh intin ahin bolpeh hon le hijeng ding ahite. U le nao, nu le pa te ho. Na bolkhel um kha le tu phat chakhat na hin, phat chomcha khat, kin le jong nei nom val val a mai le thusei lou bia action a bol dingin. Achaina mong mong lang ahung lhung ding ahitan. Kipa thuseina insung bepa phat ana piu hite ve. Kipa min ka be teni, keinin jong pon khat kasilpi nom hon in, an nei nun silpi in tin kin kasei ding lom in kisei jeng kate. Pa Haokholun le Nu Lamhat kipapi kum 50 le kum 2 lhinna hung jouse nikhut khat vei beh ga beng u te ve, kipana jal in. Hiche chu vot um theng iti diu ahitan. Kikhen jal ding ihiuvin, i umna jouse uva kipah ahiuve ti hi igeldoh uvin. Tunin amani jong hi Pathen jal in hitobang hi Songdoh khosunga umlou ahin na. Kei hetna pen, kei chenna pen in umlou ahin, damsel un tin atu acha toh kisinkhum ding le hinkho mang dingin Pathen in vangpeh jing hon in tin. Hiche chu anai lama ka loinun ahin toh jou ahitah le, ken jong nahon tunia golseh nei hung lhahpeh uva program nei suhbulhit peh bang uvin, peh ding dang kanei pouvin insung mite in. Hijeh chun ankam khat cha jongle nate soh kei diu deinan ankong kisemin, nu le u le nao chapang hon kam khat cha naneh kam hei cheh dingin naboncha chung uva kahin tem uvin, iphat u atopna eilhunsah pau Pa Pathen in ibonchauvin damsel in phatthei boh cheh tauvin, kakipah e, kasei nom chan chu tante. Phat chaina le ankong taona, Pa Thanghao, Head Deacon Songdoh, aman taona eimanpi diu ahin, natoh kilhonin, nabonchauvin Jesu minin hung dingdoh soh kei uvin lang, taona mang ding pan aphat nan kilah ding ahitai. Pathen henga taona nei jeng ute. Keiho kabonchauva eingailu uva, kahinnau le kadamnau, ngaidam chamkim kamunau ka Pau theng chungnung pen, Pakai le Pathen, nalungset jal in Pakai, jani janin, khohui hat hen lang, go le dai nakai jongle, na anga kataonau, kathumnau, neilolhinpeh uva, tu jingkah a pat tu phat chan gei, go le dai chuteng le thil dang dang eisuboi thei ho jouseu toh, Pakai nangin ong lentah neikhen uva, ka program sung u kapat hingjing Pathen, tuni phat kagonna ho, molmo tah a nakigong hijongle, lolhing tah a neichaisah jeh uvin namin loupi kathangvah kit un ahi. Phat sunga nangma deilou, adihlou, kathemmo theinau, kaboldoh, kaseidoh kham le lungset tah a ngaidam neichan diuvin Pakai, nakeng bula ngaidam kathum kit in ahi. Insung miten ngailutna jal a ankong asem ho, hin nekhom ding kahi jeh uvin, Pakai Lhagao Theng in kabonchauvin, ane ding jouse a dingin, akihon bel sunga Pakai nangin phatthei naboh a neisuhthengpi diuvin, nalhachan nakhut a kalhan in ahi. Jouse nangin neisuhlhappi uva, chaitheina neipeh nau thangvahna nang kapeuvin, kaneh kadon ding ho jouse sunga nangma hung kichoiat kit dingin, nangma Lhagao Theng panpina kan ngaichauvin, ijakai jouse nangma thuthu hi dingin, Hatchungnung Pakai Jesu minin kataovin ahi.